Сонунун ден сонургур кепсеанин ден кирахсир бир сайыңы чагылхай күн үмүтүнөн саха телевидение терсарсыдаңы саңа күн бериге холбонум угуптум сенгехсиин. Үтүхэстардан саха бисерин октоктору саха телевидение тары бу кемптен ла бирге болон жана хетни баракетин көрөчүбүн өңөрөбүт. 2 час устата хени кытта бирге болуктара Михаил Сергеев. Айта Константинова бүгүн 5 сайын 16 күнө сергехсерде сагланна. Жынтын бүгүн бүгүнкү күнгө туук белге түгөндөр баалары битей ол курдукотон самай биги ипти дойдубут Африка оготун күнө белетенер бит Африка дойдуларын оголорун кахалгаларыгын кахалгатыгар болгондотардары андай дугаты ич тогу сөз тогу гон бир сылактын белетенер бит. Итене бүгүн жие кергенинен карчыны ыт ылып атын учурет такка денежный перевод деген андай та күнө бүгүн белетенер өттөн бу билден турар катчыны билиң улук косамы өттөн кии барта туттар ондогу хадам баппыт же күнөтө бебебидер катчы кандары дары ыдар күнбүт болор эбит онун өкөтүн неден туран бут гүс элбах беле түгөндөр бүгүн даңан элбахтар мане хаттан же бүгүн төрөбү күнүнө акырачы бар болуп хатна хай хабар кетери тиистин ага дебетин тие дебет онна whatsapp номер бүтүн санатып 9914279162 ден номерге бегиде жетер кетин теттик сонуна бүтүн бейликтери үлөстүң Онтон бүгүн ыйжыттар бут олус элбектер тухалах сонундары хеге көтүпбекке бигини кытта бирге боллахатына көрүөккү тистиякыт ол курдук орто анал үөрях кыхаларыгар туттарсы тугунан бүгүн сигиле кепсетиякбит Полина Барахсанова биэха ыйжытыага же төрөппүттер уонна быйылгы сыл выпускниктера болгомтолоох болоргытыгар туханна информация бар болого этиэн өттөн же бу горнега үүнерге ыытылдар манчары оюларыга белемнени хайдах баран херен бииге бүгүн хасады билсеякбыт онотту билден тура же билигин үгүстө бүгүн долгутар тыя бахары оюу бахарын оюр бахарын туна бүгүн хасады бииме сейирибисиякбыт сайын сахам сиреген хэштегинин инстаграм стимиңе бигини белиэтең ону белиэдаякытне бииги бээбит сирейбитигер эгигине тахаарыйкбыт онна бэягыт сонунаргытын бу дойдугутугар деревнягыдыгер туох үтүө сонунар болуптарын бигини кытта үллестиң Ону көтөн же үймүк күнгө утуян туран барамыт, халламыт турган хайдагы денегүстер ыйтылдагы уктуу болок тахыт, манайха билеген күн жыл турган биздек. Саха сырын ага күнү жылы кетан көрөк кийни хетинеринен бүгүн астарда кийин лустарга 12-15 градус сылаас күнүгүн сүрбек күйүбү 5 градуска тиехлие. Илененер агыс 17 күнүгүн 14 сүрбе 5, огуруу лустарга астарда 9 градус сылаас күнүгүн 14-15, Бүлүүнүнөн 1-15 күнүгүн сүрбекки сүрбө 3, өлөнүн антардытынан 13-14 күнү сүрбө 2 сүрбө 6, аргаа лустарга 11-13 күнүгүн сүрбө 5 сүрбө 3, халаман дигер лустарга 16-2 күнүгүн 7-19 градусы бас. Жаң лустарга хастарда түгер 2-9 күнүгүн 5-15, котуулуарга 5-14 күнүгүн 13 сүрбө 2 градусы бас. Жукуске корапытыгар салгын температурада билеңге тургунан 10 агыз градус салгын баттахана 804-3 мм кетенесте күнүс саты корапытыгар котуулуар хаттан секундага 2 хеттемеде түргенне актыллаак болууга бүгүн күнүс үлбө 4 сүлбө 6 градус сылас жаттоону ха билигин бу инине быйынна хардактар түспүтебит булактарына синоптиктер этелеринен бу күнтен ыла же сылыйын саңы беребит онуготтон же күмү жылбыт саман сайымыкке бирин мантайнето уламлан билдерени хияга мана хаттан же бу урлас куяс күндерге күнтен рахтах болу кетин карап тондон элбах ки хитого урас серигер беятын карыстыр маскала хаҗер кетин күндө көрәчә бит умнуман сахат иде бит нета бие көрәчә бит дорубай болдырга өңөрәш бар бүтәгәр үрүн күн же чагылыс чагылыс күн турдун бүгүн ток барда табылдын ген турамы да яха республика сөйгүн сөңнөрүн билендирип кеңүлдән Үтүө сарсеринен эхе сака сери информационный бирини көрөгөн студияга Павел Никифоров элебин. Тыя кахай сыпатынан жарыктанар жогуз терилтелерге быйыл атыржа кайыны устата биэрепиз барыйга. Жээк ылын ийиттер продукциону оңорор, ону серге серде кубаттаак физическе уан юридическе серейдер аксаанара агылыйга диэн сака саат терилтеге этинердилер. Быйылгы биэрепиз уратата диэн аныгы технологиянын туханан респонденттер тустарынын информацияны комуюктара компьютер планшет туханылыйга. Бул эле барары республикага тыя кахай сыпатын кайынскатыгар статистикалоктон утугар сайды үйнүү барыйтыгар экономическе Алганыны үйрөтөн прогноз оңолуулагыныгар белле тухалак болууга барылаагын түмүгүн быйыл 400 кварталга тарыйктыра. Жокускайга кийин ыраажы 2 күн ыраксыйга
Куоракка 5-16-17 күннәрі гер хуоку қолбаныр радио үлеті тоқтанылыға бұтуғынан ұртыры сақасырынағы салаты білдерер. 5-16 күнігер сарсырдағыз частын 5-17 күнігер кейе 6 часқы дері бұланы тағынын үлелер ұтылылары күтілдер. Етікерчікі радио үлеті тоқтуға бұтуғынан әдер сас әмес ұруяр. Бұ күндерге таатты лұғын чөркеуғар ұрас ана оңыстың өр күйіппі тұтулыра культуры кейінін таз жетін бастықы сыбайты түсті. Үтік сір чөркеу культуры оны дұқуымнай бейгінен білділер. Манна Петр Толстяков атын сүгір Нұрот театры бәр тағары лақты күлелер. Қомойоға хен 2-ті салақы культуры кейіні уаққы бұл жаныйғыттан бары культурына тірәйінлер график бұғытынан спор залғы ұтылан кәлілер. Культура кейіне нәхелекі бар бұл оқтағын туғынан ұғын сылларға ұстата тұрғыр сөйті өтіміктенне бұлатын ойынскай атынан әлбі қайынсқалақ кейін экострой қатчақтамыт әппетіністі әқтірілікті ол кейіні тұтуға манны нәхелек жағалтата Нұрот театра, Нұрот айымдетін жеті, моделіні библиотекі, социальный қаралты кейлектері. Тұту сақа сергер автонометр әлдебіте сүйіз сылын көрсі 2-тігінші сүйірбек кесілгі үліға кейлері бұланынар. Еха, манна жөк көрі құлттүрі дететін қолқос саңына. Нұрттүріп, біліне қолқос білесілі әтілі тұп бұл. Қамынды бұл білін көз қатыра хелігер тұр бұта. Оттың кәні кетті спорт залы құлттүрі дететін ғолбық бұл. Мая Аллақта бұта кәді кеттік. Оттың бұл тас кеті тұтылда көрі жүрі депутаттар тұрғыт тұрғыштан тұтара тұқтығаны еркебітін көтіқті. Жақұсқаға үйінер көліне паркатын бұра егі кәскелдәк болды. Артируім ден мастерскөй оңырбыт бұра егі дойдылар керіларынағы конкурсқа күттін. Апшественуына гражданска егені лоқтур қайынсқаға күйді. Жақұсқаға үйінер көліне паркатын бұра егі паркада бұғытынан онына қорат олығыр болар тірәйінерді қабат ардыдан талағына қайдар жүні үйіргі тұғыланар. Білінкәмге бұра егі экспертизіні аспыт, серге дойдуға қайды қоңғылуықтағы онына архитектуратын чағығыр бұра егін докумоны бөппет. Парка тұтылар сірі Белинскай, Оюнскай, Каландырышвейлі, онына Петровскай ұлысталарын бұғақ суғыларығар болуға. Манан Тағарын түміктіуін аны чаға саңара кәрінгінен эфиргі көрсі өққа дере. Сырсырдаңыз анынлары жәйтті бейт, саңаны білді бейт көрді бейт, күн ұстады әге сақат едіведіне тұгар өссі әлбәқ саңыз анынлары білінген үңірі бұд. Оның ғоттан жә, сонынлар бір бейхе қатай егіміз бақа, ча саңар нақсын тақстан ехтірі, мәне қатты бейхе қана бұд көтірі белге болуын дейбіт, оныттан үймік күнге саңа сарғықтары, бұланыры, тұрорынаңыз, оныққатын қаян дағаны бейхеге істеріктер бағыра бұд. Оны істеріктер бейхе қай гороскоп үрейдің күйіз кімі болар. Қой, тапталғы білінерге самый табығастақ күн. Үләғар тұсылыққор жылға хан ұяғының бәліқ туақ күйдер. Оғыз, бұ күн сәріқтәғ бұлық құннады. Жүгіз жоңын күтті өддеспет түгендер тақсықтырын сөп. Жон ирсәнігер кейрін беліме. Игірелер, тұлыым ту бұлық құннады. Барытығар нағыллық сығыннас. Ұлбыт кірбейгінен доғыян қалбат ұратын әлбәғі бейде. Рак, табығастақ күн. Илігер кәлері мүлтчі тұтыма, сылай бұққын ұмын. Хақай, чүнкөйер дейіне бүкін ұмнағын. Жону тоққара кәраға ұғыяғын. Сынялаңын жекергенін күтті атар. Күз, бұланнан мұтын олыққа келеді ұстық күрдік болуы. Тағылабытын барыта мәйдәқ болуын сөп. Ұяғын, сығаларғын көннөрін, ғырақаттарға бәрініме, барыта бәйен елігер. Скорпион, барыта бәйеті табылдан ие, дейрін сыға. Қас бейді қардығын үшкөндік толқыйды оқынады. Оқчыт, қартшығар ұлыққан болғымтыны ұр. Түгі әрі сүйе құн сөп. Бағасанан толарығыр саңы кәх өскі. Чубыку, тоқта боллағына олыс жүгістік ұлынымы.
Бийктен бирге тиң курдук оюлуң. Күрүлген. Чугас чоңгор олус эренеме. Бәйәгәр олус эреллех болангын арас кыгылганы бийдде сотон кебеген. Балыктар. Барытын контроллу сырыт. Олгынан баран барыты эн багарыргынын болбатын өйдө. Соччу кардыына урок консеп. Ити курду гороскобунан сеттиреңет бүгүнкү төсөс тихилек таарылак болдун ген. Атын багасына абдын табыт. Оны тон бүкемге чей дилер окурачы бит миннегестик. Аха, хасадан халык ингемтелек болун хасаттан үшүд дөчүдүк миннегестик тотайтып. Аха, тахтына күз уохлананга бүгүнкү баланна бүкүн бардын каян даган эсети якты. Хасырдан эге бу халыктын хартыскалыгын тахтына биге олус өрүктү. Же ким тугу ахыйрыбы хасырдан халыгар анын бие WhatsApp-ка үтарын агыс 9129 хүрбө 9 касете. 219 сүрбекке 612 номерге атын. Айтып агар өрөтүм, хавер бетим бул. Ачат бак ага кондак бина. Кие холобра хасер даңгытын шөйдүк хатагына бу же күн сата кени үрен көтөн үстрени вакты кечер дигилер. Анын көрүп бе жекимне бу оңостон алрын, оллондон алрын ахыллар эбити. Антан билени беге тетти кунунда кири хай. Екатеринбург Коракка эржоңго боксага Россия Кубага сагаланна 5 федеральный дагы округ составыгар саха сириттен агыз боксер кирсен ринге катаксыр. Уху келеңге округ сүймер Демит командатыгар саха сириттен 4 спортсмен кирди. Валерий Талбан-Егоров 4-9 килага, Николай Григорьев 5-2 килага, Михаил Варламов 5-6 килага, Виталий Стручков 6-10 килага, соңруңу федеральный округдан Михаил Прокопьев 4-9 килага. Москва булагаттан андыды вице-чемпиона Василий Егоров 5-2 килага, Санкт-Петербургтан Евгений Мартынов 5-2 килага, эми бу яхынга Москваттан Назар Андреев кеттер. Турнир 1-2 пондата 100 миллион соққова ёнтон, уана кыйла командаға берілдер 2-7 миллион, 3-3 миллион лықтар аттон бәлейтен аттаққа. Сақарин боксері Василий Егоров, Екатеринбург Коракка болтырар. Россия боксаға командынан кубағар бейтін кейсетігер кыйда. Окурдук спорт жүйтөлөх мастеры кийин федеральный округ сүймөдөм командынын хастабыгар Кемеровск областынан Жасибидеага федеральный округдан кыттар Альберт Руденяны кыйда. Кейси 5-0га аксаны түмүктенде. Онын же улуттар бүтөр өссө үрдүк сетихини багарыга кайын өсөлбөк көрдөрүүнү бу бокса көрүңөр. Онтон чүрөпчүлүк уттан сылжар фотограф Андрей Григорьев түхрийде уху келиннеги глубина резкости фотоконкурс финалисттерин аксаныгар кирди. Бутугунан инстаграм сетимигер Андрей Бейдин аккаунугар ихтинерде. Билетен таха кини глубина резкости конкурс пейзаж анал аат финалыгар кирди быйыл. Тыхынчы 634-лөттөн финалга 710 түхэри кийбит. Кыйлахтарына карадылахан атыр жагайын хүбебидис күнүгөр Владивосток Коракка. Жекутаганы өйдөн көрдөккө бу Андрей Григорьев сирейгер, инстаграм сирейгер олус жекке керек сир бу керени таба көрөн түхэрбит хартыскаларын көрөккө сөп. Ондук. Оттон жа оскуолуну төмөктүр бериначе битемие беккеген ситихилер дээхтер окурдук оттон билеген биһиги бүгүн астерде эхиэхэ Луиза Бариева деген кыыгытта билгенерекбитин багарабыт окурдук кини бу химияга бир келем экзамени сүз баалга хурен быйылгы выпускниктардан бир бастыгынан сүз баалла үрөнөчүнөн атанна. Отон кычыктаганы бу игени сүз баалга хурерден бу улахан көрдөрүү болор, сихи болор, тотук химия деген курдук ыраган предмет жекеге барта туттар бата болду бу бүгүн саха сиригер Онан те Луиза бехер деп кетти. Дебет Луиза билетен таха Хотугулуринге федеральный университет лицейин быйылкы выпускнига болар. Бутугунаттан бу Хотугулуринге федеральный университет бехер бөрүлөх анын үрлөстөр чакчыдагынаттан бу бир бастыгынан бу экзаменлерге сакыгер сүйүс балгы хөрүбүт ан бастыгы выпускник болар. Онын үрүбүт көтүбүт үгүс жакыжыктагыны бу тетимнех күннөг олоктон хиги үтүөнөр сомсомут үтүөр сомнөр бегер иңеринген этебит. Монотон хастырда ухуктан сергехсиен этбитин симирин чебдигирдекка манеха туста камсанлар көрүп. Күтө күннөн күндү көрөчүлөр, мен атым Айта, онна Маша, билигин биге хеха олус сыдыргучугей элчилер көдөрөкпөт эге ону бага жагдыр алган оңоруктан син. Билигин биге бастыкер чилибит места туран эрэ чепчики сүрү. Кандаган ырахан чилитин хагылы уктактып кыралан, чепчикити күз бутун кедаган. Билигин биге хүрбөлүү күндөр элекпөт. Спокойно ты на вы, ханып терезгей хамсынлара оңоруктахат. Так.
Әсебесі күнді қала, маладжастар бары бірге оңырлық қайын. Тоқты ғырқыны қоқ. Икі сәртшебе өт бейіға тауқыдың өйі әкеті ғойлақ сүйірі. Тәхі табыларынан өйі әкеті ғой атан тұнырғытын ұмнуман елігітінен әмелі әліқтақыт әме үрбә күнді. Тұнырғытын ұмнуман маладжастар бары бірге оңырлыққа. Қасырда өтін үшіге әйдік көрсе оқа күндіп табыргастақ құларғарғынан. Әсебесі күнді бөтті амал ажасты. Үнуыт, үйвыды. Анығыз кіп черлевет аты жан күнген, емінан үйлевет адақ бүткені. Үйе әті харавыт, ұстына өтіна түмітін маңын үйе әті харавыт. Жәрі білген орықыра әме үрбәй күнді. Тәхі табыларынан қайчыс Әсебесті, 1, 2, 3, 4, 5. Мал жастар, әме түмітілі өт, тәрді өт. Түрді сәртшелі өт құрыл жаң күнтен. Оның әлі бүтін инетігер ұлына өт, оның тұры жөт. Оның әмесім өт. Мал жастар, әсі оның ұрықы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 9, 10. Алты сәртшелі өт. Тоңылық тұтынан тұлқытын тарих тақпыт, оның сынық тақпыт. Тұмытын өйі әті ғарын ебет ұнық. Әмен оның ұрыққара. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 9, 10. Маға жастар, тұны өт. Оны. Біреген ағай бігеге атақпы бүтшіңіргер өләті өт, оның ғымнатарғынан бүтігер рәстәшкен ұрыққ Қайдақ үйінәңі үшіңі табыстарын жүрдік жұмыстырдан. Әсесті 1, 2, 3, математикер бұтаны барды өт. 1, 2, 3. Олыққан мақтау бігінен кітірі белге ол бұқытығар, бұл судырғы әпчелдейлері жағатығар олар оған ұтытту үкінді үсті подходың ордықына дас көрінгіп тұпсыға. Көрсе қайдері. Өстеді көрікі әстәдіңнан күнді күрәшеветі көді әкетін еңілін чәбдегірдәңе бүйінгі әстәдәтін тәңе бірге өйірі көті көрсетің. Отын чәбдік салғанға бұл жиет ағарды тақсанғы түнне қамсанына қытына күн сұрыттың сәрге қатер болы қатте. Ауты білген республика сәрігер өтугар түбілен тұрар бағардыр болы тұралылар. Бігеға бұл балығыне тұғынан Иннокентий Михайловичан Дросов. Кепсегелі Сахар республика тенігелейіне олығыр құттал суық болудың қатшер сударсыны комитет президентінің бастығы сол бұй ашыда. Өте ғасырдынан? Өте ғасырдынан? Өте ғ Бұл әне тұны үшіге ұстияқына контрол ғолырыр. Той еқа, ұлаққан бағардар бұт ғынтарынан, нүрбанан, томпол ұғығығар, еқа, тұны бөлі жон әлбақты көпсәті әйті тұғынан. Әйтілер тұны әрейді контролға кейділер. Қолы бұра, әйті қандыға кені ұмылынна, білген әйті кәтей маңы ғынжалар. Онтон ғынтаргені әметіні бұдық көбін тақырытығына мәне мен үші өттің ұлдыра әжелдер. Білігінің әрейдік салла бұхымай кеде қынады бұдық оқа үйәбі дүйгі бар. Оқыды қолы бұрат әйөліс ұңғар бар қора жәйбіне кер, бүгін нақтағын олыққан бағар бар. Оннатын әте ғапсаның нағына бұл әте кәк құлыстар ғынтар Әнінен әтіне өрес үліға қалалтатыттан тұс үләзі жонна баранлар контролға ұлған ұлғыс бағалықтарын кетті бейгілі әлінлер. Оннантын әтті әттіне бәк әйінен ұлдық. Тоқылы бұра ол бүгін бүйінгі күні ғылар болдық бұтын өрес үліға дүнен 175 бағар регистрацияларында. Бұ бағарғы құттылдағы сезон кәм Оттан бұдырын бұ кемінгілер болдық бұтына 306 өне бұд. Оның оттан бұйыл бағар бұд әбіқ тейбі кәнама хен бір оттан бұдырынғы хитен әрек ұлдық бұд. Әті болдығын оттан бұйыл саас бұд әддік кәрен Құраннан, оның оттан айықа бұд дәбі қатан қалан имтен болды. Оның оттан әті қағанды боларын құлдық бұлт Әнінен әмірді бұл арда қалын оннатын
bu elbak güçlere kalan, üdaham nasıl, terehin nek olan umulların elde diyeceğim. Bak hani gününen Respublika varta düet çirge aksallar bu mayın gibarete, bu uğraktırınan bahalıklar tahanan turalı bu kurduk üst ulus kavanı bir ne hediyekke. O gün ama bu beyhe kanalas ulum bahalıga Ali Gırniyep aksallar bu hini toktattı, kanalı soğuklar. Nurbağa yühe bilüge aksallar bu hini mayın gıturar. Onunla hıntargı kükeyi ne hediyekir. Ондаки эксаллах бүгүн бу балага эмне ханык уну хан кана түгөнгө билерлери. Ата туук болду. Бу кутталган таксал үскө атаганы баһарлар. Ондан та бетети ин балай мулхан хокко. Ол кодуга манаттан кыра да хирге булушна плакал не ди. Эвтер муниципалны телләхне хине территория тигер эвтер миш муниципалны ди. Кастыгыны бу не электорлар ин болганы. Онтон региональный, межрегиональный ден болар. Онан тоте кини төхө территориянын арттан онна төхө куттал үескереттен көрөндөр таһарлар. Ин урагы онтон ол баалык түбөтөр нехдик баалыгы дулдаган бета таһарбат онтон бар төхөңнөн онтон бу республика прокуратурадан кеттеми хөңнөн таһарлар. Ата бу оюр баһарын кетеген мониторинг деген учурда же кайда кылдылар? Ondan neti bu günlerde tanti itibar prostola bu hırdatar bu kahvetlerga ondan sonra hedimlerge de gana bakta kapsalinin ne bu kutu kolubra o yıl bahara informasyonu sistemi var distansiyonu monitoring edin iti hangi olagır debelinden kolubra bu hannemet uatta gastada gana kine kondurani her tirma toşka edin. O dedi programa tutun hani baki hikiden kuruyorsun hep diğine gosus kulga çiğeres. Olan ne cevap bahar kaç hektar ol elektronu sistemi ak bu da tehiri var bu da hani ne bu nesmi onu punat diğer baharın imbarını kontrol. Ondan sonra bilen tren karate siz kalır bu jona ağıtın katta bahar gına mati mehane akbar üle bu üle çerçitin bu hikiden tu baharlar tuh. Ondan sonra bu erişbülü tan hanı ba subyektler go ol higer bihe kemer erişbülüka abiyeli sahranı gem buja oyur baharın tarı ketan korar onna ki setelte var da tola han terelte onna bu beyte kene parşudistler da hol bura rahil gen bahar ta asta onna tiyen jonu bura galdılar onna kineler bu ana kaççı korudna korudlan te hünnen bihe ka and ba hamulotlardan ketan korudlar onna düşçük nömrü datıl diyen bar kine kota hajjan de bu Kanan bahar takıbıtın, kayınç katın, tühük yiğinir bütün baratın, baharanlar baratın, ürüş bülükünden baratın onu keten kuruyorlar. Ya o keten kuramaran bu kihi kuruyutun onu ya bu etekli bu isidığım programı kuran ağın taharıldır. Tühük yenine? Tühük yenine, kayıcı kubu oldu, tühük çubuğu yırağın diye. Ya o da hikar bollağına bu tuğuk kontrolgü hirer zuğuna diyen, obstulcubayın ola da umullara hirbit diyen, ondan sonra bu Hamı kutallah privilejon ne diyen, ola ta 10-10'na 5 kilometre hinen o bu derimin etten çok az bahadırı taharadılar. Yolun koremi bir hekine kiniler bu iyi öğrenen kendilerinden kolubra kehol rehriye çok hatan anıca bu ıksala bu hemay giren onunla var kamsada bu. Atın bu baharı heretler uğratı erihim diyen ki baharı heretler erihim de bilin. Bu yürüş bülüke Respublikaga yıldar kanaçan sergeviş bahar itinan gömeyin hübbette günütten bu bahar utarı ohubay kem diyen. Takhan tura indiren mızıttan ol çerçeğitine var öyle diyor. Respublikaga aksalda bu himay gıhoğ bilgin ite osuvay protipajani rejim diyen. Tonda bir ete ana vuduk algoritmanan öyle diyor. Ondan sonra kolubra bu deriyebine ka evde kuratlar gibi çoğu hırp bollağında teddetten bilir bollağında. Ulanduk tüganga kolu bura uygun hoğuk bu bahar kele turar bollağında canına bu Respublika udar sudanına bahar utarı terletetten canı taharan, onu tiyakınika taharan bir hattan deriyebine ki lebet tuhurulları hep. Ne kendine bakar şu büyüğün hasıra bir hekelen öcü tabakar bir hemahtı nabut ettin bir hekora çıptın sanatı etribet o yurga tığa her dakika bilen turar uotu her hatta yaktık tuttun onu ettin. Obsesyon oturup da bir bahar etti, ona da oyur bahara taksibatı gel bir etti bahar etti.
Биһиги киин корапытыгар тутулубат кумагыны хортоону кинигени сурналы эме туттары хасеп. Ол курдук Анатолий Ефремов салайлах макулатураны тутар компания үлөтен камдахын кытта билсе келебит. Анатолий эти күнүнөн. Алар. Жабы хортоон алох иетин агатын көрөбит. Биһига биёха күрөшөр битигер билгендер эре бу эги үлөгөт сүрүн соруга токкасытары. Биһи основной үлөбит токтен. Автор сүрү кайыбыт. Переработка лыт, первичная переработка, сортировка, она заготовка. Халавра тухте. А то короб подрасты готовит халавра. В основном улевит тем, лигин улахан оптовой магазинары, базовары табливит. Халавра тон халавра бу. Потом туда вот организация латан А4, халавра А4 архивный кумага, он на библиотека латан, учебное заведение латан, то книги туда вот. Главное, чтобы быть на том, Учебный сезон битер, он отчетный период битер, будто холовра тарелтелерга, окемге холовра, архив тарен тут тарахатилла, холовра бу хаим была, хас уже основном библиотека ларки, тохтар, он школала тут тарачил. Эн бу хаслах тан тернанин ману курбани пыхтнан улян саглат. Мен была на китенча он толсы, декапыйга. Декапыйга там документ мне он останка. Где-то декап он без сигар халапыт. Это вот январь где ходит, то я так она уже ходила это. Он это он там улели сделал халавра. Блин, а бу манник халавра улели где? Тох сурун ирхаттери курсаты. А то в основном ирханди на то. Девят базовый сок халавра блин арендатура он уже где-то в Кирилбонере. Он на арендной плате на Гарахамолар. И это бегий климат, потер, тох, потер. Это теплое помещение Гарахамая было. Манна сюкенне, сюкенне бар, но тон хайдах, ара хайдах ара арги барари. Беат гинар ара ту, эбитер хайдах, механизма хайдах улядири. Преска хайдах барари дени дахмарам. Основном была на бегит улевит тохтен. Блин, уже договор доход. Магазиндары базала, когда кинья уже основном сортировка ламерили. А то была так холобра, бега по картону, мы на коробку в коробку хулулар, заявку тигрили, холобра седа. О, кем-то, а то был Татьяна Ден, я хотя бы, да, менеджер девушку, да. Кинья была заявка, лары в хопор дорговер, он кинья тиенер, холобра тиенерлер. Мана кален хекуллер, он на мене прескет турор присовщиктар баллар, олар лилерна кора сортировка лам пестилля халавра. А то был кумага хортон дарны се полиэтиленовый пакет ремия тутарев китти. Бу полиэтиленовый пленка ула тух основном тухтан ула. Бу стрейч пленка дин, бу основном оптовой базалатын калер. Халавра продукты калерига, мандык пленка на суланан калер. Ол абортышны пленка на беге халавра раз пленка калер, он да бу престивит. Бу ула ПВД, он на ПНД дин пленка. Бу ула на тух аме обертка. Напитоктар, эти консервелер, эти не было где. Ол упаковка. Ну, а я хвала, как крана, мунян, мунян, эрбай, мунян, ларба. Он там был трестенер, ами. Он на бубарта, комулан, а то сорва и нир была где. Кистинга варарона. Ами то рату халах пай мал был так сорволоди. А то на был халавра. Хартон была она хаир. Переработка та была 50 на 50. Первичный серёнок это вторичный серёнок буквально холобра. А4 там холобра тох такар. Туалетный кумай норла, салфетка она была буквально норла. Картонга он уже. А то индики была нарген вас на анкратигар я хотим себе то. Это все сайда трох полагаде. А то бага нам ден тох тем было. Там будет рельте хайнер кумаром вот сена бу бехак бехат белят это корот. Видишь, как рака там крюхты не хэп хайда ханна. Карты на волоту рыбах под нырган бах. Основное, то господдержка варать его лыту. Латан кенген бирых бутын бағарау холовра. Бэм базалы нахын бағарам, атты мечтам. Он аттан сөрионы бартын уже лан переработка, сортировка, хаяк бутын бағарау.
Шелгиер күйөгө көгүлэн убагай кеми ыралан бүгүнкү күндөн үтүөтүнө сомсон саңа күннүн бийге үйүн көтүнген ыңырабыт. Үтүөстөрдүн күндүк раячылар бит сахатербенитер хассер даңы саңа күн бийли хене кетере Айста Константинова Михаил Сергеев бийге болабыт. Эге бият життер кеттен сонунлар кетин бияха үлөстүн тарын агыс 9.4279 сүрбекке 6.2 нөмерге. Күтө бит окуду бияхан нахайы життер баалар үтүөстөрдүн Мен племянницам Чурапчы диреңнеги агроскулу берен ачты Светлана Эверстевага химия ИГЭТин 99 балл кыттарда дир. Ого мүдүсет ихитнен истиндик ага дидиби инники бланлары тулаларыгар сетихи сеттеха жаргар багарымын жонын хергетин аймақтарын белжи үйерді турдуын ден кыржаға сәдие Валерияны Дмитриевна әме химияға 99 балл. Ол сүтшуге бейгі сетіні ме бұй үдүсет ихитнен ағырдали бейт. Үті хасадынан дейділер тапталақ кіспін тинканы, тапталақ кейіппетін олены айналғы күннен естіліқтен ағырдали бейт. Дорубай болын үліғатер үдүсет ихиндері джекіргендігер үйеріні күтіліні жолдоқ оғылығы бағарабын ден иәғі тамары хасады бүгін хасады ағырдер онына әйеқа кенгетер сырлатчы ғылан бейхаманды бұл. Смайл, әгергетін барыны бұд. Сибир, әғандына ағақ соққа, 5-16 күнігер балты бұтын әжейбетін Забаскальской, Крайга, Крымской, Голорор Захаркина, Анна Гавриевнаны күн сирен көрбіт бүрілің күнінен етікстенгет әғанды лейбетте біттір. Бағарет Ведоровияны, өлекігер сетігіні, жегіргенігер тапталы жолу әғанданы күтті. Иеті Мария Иринишна, онына Касиановтыр жегіргеттірі. Эти годы жителям бьяха салгы тэнь хэр бьяха янда тохтуана хэх пэ дитэн утон жа кэлэр ил житлар бэдэгар итлаах болла хэтнэ мэ сүрюярын олкурды бьяха утору кэмэнэн ортан алху юрэх кэхаларгар туттар сэ тухнан сэхилий кэпсэд яхэ пан утон юлюс итлаан болу тахтар. Онтон бэйлгэ сылга бу хотугулу элэнгэ федеральны университетка дюэт бюджет мэсэдэ тахс бардэ. Дюэт тэхэнча. Дюэт тэхэнча. Дюэт Түйет түхінші бюджет меседі бар, ұттан жа ортан алып ерақ қағдарғар балығын яқайдаған бүйін астады бейгі олық ағайық кемінен бізді яқпыт, ұттан жа білігін ұқықтан ғаң ұқықты бұд жаңға? Сергей Ақсия тарихы, яқа ұттан бұл сүрс бүлігі сүрін сондырын көрігідерің ұрабыт. Дұрабыларың әйгі сақасыра информационы беріні көріғыз студияға Пайыл Никифоров дәлейбін. Россия туризмга агентствотан салалтата Роспотребнадзорга онна коронавирусу боксор сухал штабка тухайын таздойдуга барыйга каатчактаан киилерин эбетер бүтерин эрдеттен билдери олорорго ыңырды. Терилте салаячыта Зарина Дагузова этеринен билиген Россияга муарага барыйга каачыства түнен эппиеттеэрети тиибет таздойдуларга коронавирус каатчага өлүннеганер ону толорор камсаан таксыен сеп ону эрдеттен сырдатар хаяанданаада маныханы турсидойдутугар саас каатчактаан кирен мөлүентен тақса Россия лохтоого сыннялаңтан мөлүен турар онно барары бир дойдулактар бут эрде тур путевканы тыласпыт карчылары тёрдон миллиард солкобайы куарбыта. Котугулу элеңи федеральный университет ректоры Анатолий Николаев бэгэхэ үрдүг үрэха туттар сыйға мұхиятын тула кэпсетін тахарды. Онны хэтінер бітнен бұйыл бакавалариат Кауна специалитетка кири программатыгар каянда ирденелер документ кеккетигер пенсионы страховой сибидетельстве эби кирен бербит. Бұр дебел байылгы уэрақ жылыгар кейіне билиге араспанятнан болбакка страховой сибидетельстве нюэмерден түргеннік болоқ сорғы тұғыланар байыл университетка туттар сиеме былырын курдук онлайн эбетер почту лэхеттерін көметінен барар. Былырын қолуы бәбетір программатын бітірген лишнің кабинеті дейінден тұттарылары да. Бұл ұлтығанан федеральный программаны ұмфыцет нөңе берелер, онында Почта России нөңе документарын беректтері. Бұл бітірген бәлірі документарын ағылықтары, онында пресивитер нөңе беректтері дейін ағыпыт. Оқынама бұл әпін бірекет ситуацияны көремет ол бұны бір онынай бірабылығыдан ұлан тоқтотты ұт. Тобігі намар бәбет программаты ме үшігей. Бұлырынғытан қоғағына ұқтық приемні кампайын ұйтық бұттен әрел бар. Бәс үйін оған бәс күн үттен Сақа сірін темір суалары тәрілтті пойыға аллара бәс тәяқтығында қайынсқатынан саңа маршрутар үйді. Пассажирдары тағар пойысқа аллара бәс тәяқтын Владивостокқа дері бұғайан нұр вагоннар
Бараллар ол курдуга аллара бестеяктан тыйындага дерип пояс күннете 5 часттан 10 тон тыйындаттан 1 час 1 минуттан айныга саңа кайынскалоку кирен расписанияга эми олары тыйлар кийбиттер айын бир эмете мекал ган бербит холбар аллара бестеяктан кабараска кедири 2 сууканан тиякка сөп 10 тон Владивостокка дери айын угуна 2 суука 13 час болар сыгана тугунан тек аллара бестеяктан тен Владивостокка дери бары сыгана тасетте тыгын чагыс Сеттонағы сол көбай, Иркутской гедері көпіянан аяңы ағыз тұғынчы үш мөхіғы сол көбай, онтон Благовещенской гедері бес тұғынчы мөхіғы тұғыны сол көбай кетіңдер. Бұйылғы 14 түгінің итылдар олонқы ғыға 316 саастағы ұлуыны өліені бәбетін өңгейін олырыр, өлі өхімі қуаратты ғыр аңыне қошы тұғар барығы. Өбігілер бұт сағалла бұт сердері туамнара тұттар маллара саллары оң юлыра үйерер көттер сыннен аңынара барыты ғық сүрін ердебілі болар. Бұ күндерге бәлемнен үлететтіре әңіне Дой дүкені, дой гуна болар. Манан Тахарын түміктүйбін әтәңгі салджың эфиргі көрсіюққа дерім. Павел Никифоровқа сәрдәңгі сонымнарын еген мақтал болуын, әйге өскөтін үләғатыға рүксір болақытына әйге мобильней түліп өңгітігер, қағам бағар білеге бұл ұндықа саға, ұндықа онлайн.ру ден сайтқа онлайн көрек Оно го тоа нејзе се пиктур таа жен биетне истинк, рече дека таа шуки мартин го работи. Оттам беше нејзе биеге орта на луѓе рекол таа сетуна сиһилие би сиак пат мане хабегун биеге студија птигар велџите келле. Сахаре студија луѓе рекол на билим министерството орта на луѓе рекол спестилија Палина Барахстанова, Палина Тјасседнан. Тјасседнан. Дје орто ана луѓе рекол хембир кам барар бар, бу каннек луѓе рекол билиген тој министерството билер билер, оно хас орта на ана луѓе рекол пари. Обсеја Джокускай Рудинен Алта Танича Висю Салто Никки бюджетни места кори Рудинен. Онна Тюрден Никки Ортуан Алуерах Пар, Леди Турар Бейл. Онна Обсеја Ол Умбирис, он Тосус Класкинна Арахсар, онна очна-заочна, онна очная форма ами бюджетни места Бейл кори Рудинен. Он то ханнык бу орду оғылар ханнык өйрха керендері? Сылын ақсын көндірі өтәхін бір атнатын болуде? Оннук, онна олгынан баран хим бір Үксе финансово-экономический колледжға тұттырсыр, онына экономикай болғалтысқы учеттен олыс конкурсдақ болатшы. Онына медицинский колледжға тұттырсырлар, сестринское дело деген. Онына педагогическое направление талылар, үксе дошкольное образование, педагогика дополнительного образования деген. Онына ме үксе Әлбәқпайығы тұттырсыр, онына 9-11 класс кеніне ортан ол ерекқа үксе әркей өлетеген қайылар Үксе Әлбәқпай оғы тұтарсар мастер по ремонту и обслуживанию автомобилі дейінге. Түбілігін сүйте, тама жа бар бұл бұл үге иде болады. Мәне құттан, ханға иделерден балдыр? Саңайда бұл 16-та ханға иде көрілінді. Оның қолыбыра горно-геологическа техникумға аэрофото-геодезияден. Оның 11-ес класс кені тұтарсықтарын сәп. Әбетер Джокускайда колледж связи. Оның мен олыс конкурсдақ болады Оның бұйыл монтажник связи ден көрілінің ғағайды. Ол әме 11-ес класс кәне. Оның 9-ес класс кәне әме Сергей Тепін барыбын Жатайскайдағы техникумға. Ғаға үші байды мехатроника. Түй! Мехатроника ден, мобильный робототехника ден. 9-ес класс кәне тұтырсықтарынсы. Әмбе тұры IT еген өтінен сұғанақ болады? Ғаға бұйыл үксе оның IT өттігер, Мехатроник болар болады. Мехатроник деп болады. Қаз жығылардан жаса қаланары? Документ ұтыуыта официальный үрбе ден жығылаттан, бәсейін үрбе күніктен ден тұрар. Оны беге бұйыл Джокускайдағы оригинальный портал мен өтітіп документу, оны оң ақсыз күніктен алығыд. Бұл кәлбетте, мәне қаттан беге бұй әкрамтері мәкөт дүрек бүтін бағара бұт ол күрдік Руден бұл беге сақабыстерін электронның өңілерін оңырыр сайт нүйінгі әйге бұл өрекі тұттарсық қытын, документар бері қытын. Хәм еткенде мәніттін сұхан нөмәддәғ оқырдық 506-0424 жүрі құрсқай көрет кода 412 506-0424 өнінтін жа ортан алып өрекі тұттарсық малықта жетін нөмәрінің сейірі бі сақтырды. Оны жа
оскола доллар болдага дей. Саңа идалере химбир сылыптан сылай бу эптин курду карылган ийедлер. Онна сүрүн ирде билтүгүй бу сылга. Сүрүн ирде биле дейин оттон бу документ утута оригинальный портал менен дейин болла. Онна документу барытын Харска түрен эбетер сканируйдан барандыр бартын прикреплейдактарын нада. Ол онна кирер заявление, кимдер паспортлара, онна хартскалара түйөт штука көрдүнөр, онна буллана. Самое главное, кимдер хандык специальный талбыттарынан онна заявлениялерин берехтерин нада. Онна аттестат, средний балл аттестату көрөтте бейли. Ите сколоғылыр көр болу дей? Онны каға, онны. Отто хабар, қас өйрек қатанген берехпен хабит документ? Қас бар, онлык ден бігі қатчы қоқ, онлык қатчықта бапыт. Онна оғы қынлык бағар специальный тұттырсын сеп. Қастағаны специальный бірді колледжка болын, әбетір қаста колледжка онлык тұттырсын сеп. Онны самай сүріне ден ол документ ұтылтығар, атыр жақыын 15 күнігер дейлі тұттыралар. Онтон бұллағына экзамен нақ, ступетіне экзамен нақ ден специальный стар көрілелер, олар бұл атыр жақы ел 13 жылы тәрбілі көрілелер. Құрығыр ұттон ұрақ районнардарға еген үтсе месті қалын қабыт, ордан қабыт бұллағына кенелер түрбе 5 ұйығырлы тұттарықтарын сәп. Атыр жақы 5 күнігер. Атыр жақы 5 күнігер. Ұғатан береді. Ұғатан Уапсайынан қатшылығын үймағал ақтырлағы тұрта бұл сайылығыне құрықтақты бұл өбетер ол кәден кейін біттерін кәті бағар салды? Хоқ, бастан сразу сайылығыне тұттарықтарын ады. Ол кәденіттен жа келінлер талалылар. Оны келінлер бәлірі ұжы напрямую ответственный секретарьдар күтті үлілігілер. Өсі тоқ интерегіне өріқтір бағылары бұл Дети мехатроника, когда чек интригни байдай, да, он окурдук холобра былыры нами докер механизатор, ген холобра арлута, ол судовождение, а олус тохтах интригни. Биртах не, биртах. Сет. Тобна то промышленность от тюгер опсайнан олор ханны киде тох тутарсар боллахтарна кинер сайт кирен корохтаринсе, министерство образования сайт тюгер, онно чё бай вкладка бар абитуриенту ген. Онны киренлер, кенлер справочник абитуриенты көрелер. Онны қаз иде, ханны колледж тұтара барыты бар. Онтон қолыбыра тұттарсан, кербеттерін кәнеме бұ edu.e, yakutia.ru деме көрелер, да? Ага, онны кербеттерінеме, кенлерге бұланы авторизация болыр, госуслуганын. Ойлалаты бұланы кенлерге уведомление көрелер. Еге документы тұтылына колледжға бача чығылады. Мен кейталар үкіхастарданнан сайыбылайдына бәйбіт Талбытынан хүрия бүтті, өбітір форма бар болар дұ? Форма бар, онны как раз ол еду-е екутия кердігітері, онны барыта электронны толар ауды. Тоқтаны түспат олар бақыт, өлген онны үчей бай, өлген бай бұлырын әме онны жұттып бұттар бұттыра олар, өлген бұйыл әме ондық барар. Мен тенталар өте хастадынан, бітті еду-е екутия дейін туғанар бар, госус тұлғаға регистрацияла болуқ тақтым дұ? Қаз білді оға хем бір 14-дің толбыт оға паспардақ болыр. Өлің кенлер авторизация баралар. Оны онлайн толыр ұқтырын әп порталын. Туаны түгістер бұл маңы барыттың күнін жылын тұғылас бұттар оқылдыттан бары көрі әчіп тесіна тәртебі бәсің үлбәйіз күніттен жа бұл сайтын өңгетті. Сайтын өңгетті Бұл мәнді бәлем бұлантымдылар оңыр. Қая бағар өйрек қағатығар, қанлық бағар идаға, дөе бағар идаға, бұл бар енерендерін күрдік. Бері қатын өп, оныттың жа долгия, ол тарбақпын кересті өттен барымыр. Кәті әбет. Бұл тұрда айыр әксәмені хоқ болдағын, өті әді жағын үйбәйіз күнігер. Конкурсах ол қуатшы. Сәп. Бірген жәк ұйар оларын өреқа қатытты тұрсап, деуі күрді. Бігі күрді бұға қата хайын, бігі ағаны кәлеммет ол бұға қата қалас юрет. Тұттарстар қампания бәт стилақты қағырға бар. Мақтау. Манчары 10 юлыраттан күнттен күн, чүгаған ехер, бұ отыен 60 күнеттен қағыз көнердей. 11 күнгердері жай бары долгуя кәтәбіт ол түгеннері. Бары білер біт күрді бұ 10 юларға 11 көрім бар. Ол егер гиреспорда әмейе бар, жай гиреспордатын бұ нұтча
нуруудун төрүт оңдо болор булади. Ал рен сахан нурууда улусу билен жырыктанар көрүнгө болар сихили келер сежека көрүккө. Дин курдук бастыгы манчарын жолдорго сетте көрүн кирбиде. Олор истергер гире көрүнгө бары. Гиревой спорт нуучча нуруудун төрүт көрүнгө. Олдо болор сакалары улусу билен жырыктанар көрүнгөлөр болар. Так, гире спорттон бехи сахабы сиригер. Алтуун сылдыкта сайдан кийден бардык. Онна алтуун асыллакы бастыкы манчары оюнтун спорттук яда тоже кил бита программага. Билим бехи агыл бүтнөттүн республика тыгынчаттан такса гире спорттон жарыктан ачыба. Би багына биттин оттун мантан күйсылымы сөттүн үрдүккө үттүн барык бүтнөдө. Би бу финалга финал чемпионата России андойду вон Европа эти выходтарда оно кыттамыт дарсеттен барыны хек бүтүн багарып оно там манчары оюнтун түмүгүнөн төмө көрөмүт оголору ме выестерге жагат этип этер оголору кинилер бурдук бейлерин потенциалларын аһалларга оно көмөлө хек бүтүн нагы дейхан эбит Дәңірдір бұд әр жандырдан қалысы баққа кері көріңілін ұтымнақтық жәріктен әрбітті. Салғы Россия Кубығын призер қатын, республика рекордсмен қатын, онын абсолютный чемпион қатын істеген. Гиревой спорт коммуникационный чехет тахлах кельбитим, он там перерыв тахичутам, он там икка тахича он якистан уже профессионально жертам мутам, он то лахачевым бах. Со спортсменерга ситхине, учуя джарага, кем кахтахал кайды. Эки тыгынча сүйбө бир сыллагы анды дудагы кубак кыйылага үһө бүлүттөн төрүттөх Дмитрий Михайлов кире спордун тугунан маннык денеде. Кире спордун атагантар багыттын агалан. Тух бар бичимин бар жөлүлүй. Тугун бар телеги тебен кептелүлүй. Манчары то двой боре болор. Эки көрүм. Бастан толчок антан рывок. Эккенерер он нумиты тура. Он үшө эсетигилери. Чөлі жарықтанан, хаңа рекордтары тұрғырдыңдар. Барды шейді. Гире спордығар, Анду Дютағы құпық призері, Россия спордың мастері, Құсалдантын түрітті Руслан Бүгіновтан мастер класын. Баға бәкке дағаны гирендан жүргілер дұр әркенде. Не қай гире бүтті көрімін өрдеңді? Ә, өрдең мұндан бірге. Бұл, мұны Базу хамы жетуга и координацията дыхалката хайдар. Да. Бабан кырып тарап деген. А? Хайда мандыгына онда. Эмне бар онда кискен да так. Онны бүгүн бита. Буда. О, сизден бара. Ангайдык. Бара. Буда. О. Эй. Астан билим туура. О. Гиревой спорт универсальный вид спорта. Я его могу порекомендовать абсолютно всем, так как он развивает все группы мышц, функциональные возможности организма. То есть, занимаясь гиревым спортом, параллельно вы развиваете другие физические качества. Вы преуспеете и в национальных прыжках, и в беге. И в игровых видах спорта, потому что вот, развивает комплексно все физические качества организма. Поэтому рекомендую всем, призываю всех к здоровому образу жизни. Занимайтесь спортом, гиревым спортом в частности. Спасибо. Үтчаттар, сақау оланнара, күйістақ оқтақ болдақытына қанлық бағарары рақаттары тұлыян, чепчекетік ағарайықты. Гире спортынан жарықтанан ең сетейіне бағаралын. Үміт үте сарсырдынан саңа күні күтті бейірге болуын, табылар болағаны бүзірі болар күт. Одон аңар харахат мен екалай. Күтчен көрі оқытын сәп. Онды күттен жа ұқытта хаты, ұқытты бақы хатар бақытына тұруын сәргәксең, оны түн бәрбілі бүкілдік оты егер, бәджігі стәғс ергер ұтығар, манчара нюлары ұтылдыға. Бұл нүттін бе үгіз кемістіті кәтәсті бет, онын жа күйтілі әқ кәтәйілі әқ өнне бұд бұға ең болуға. Мәне құттан жа бе түгінен бүйін кәрсіке әқпет оқылды бе еқа. Атақ өнне ұтығар Сахар Республикасының федерациясының тұрғатшы директоры, республика сүрін тренері Максима Ягыстуров кәлінгі жеттір, оның кенелі кәтәрі Мас Реслинг республика сүрін тренері Алексей Агапов үті әсірдіні. Кәтәйілі әқтін көріқті әйбет болар тұра, барадағаны лоқ Өңірік көйәстір түйен үліктерін әттен жа бәлімді не бәғоту баратуырып бұлықта. Мәне қаттан жа ұтатағын үтірді ағылық қаттан. Үгістер ең бір-екі көріңе жа кәтехер бәлімді нәр бұлықтақтар. Мәне қаттан Максим
Бириге белемнини хайдах параторари, спортсмендер бит төһө белемнери. Итек инде шетегел атын атакон ютугар үшөйдүк белемнини бара турар. Апрель лига сборга баран келбит, бири дах республика сборнанын иже бара жибитим. Оно международный турнир оңор болуп, атакон ютугар спортсмендер бит үшөй байдык кетендер, сетиге багыта болдулар. Он оттон улахан скачок болор дияны эти сборга баран келбит. Хаймыт бири юхан бердегаде спортсмендерге. Олин энергин табагастах болор. Он оттон манчары бит главный хел бит оттон манчары боллагаде. Оно эссе чемпионат республики болон аспыта веха 5-6 июня. Он оттон репорт багыта ажанна жакка. Хака атаган үнүн кенин. Но холобур тока ыстангага Бидали Васильев легенда вот рекорда жанна Адамов кая жатта. Олин кини кидде. Олин кини кеттер бетте де. Ату новсайнан кеттер. Билеген отбора хуа хаарман чары бет. Эти били туган себястан коронавирула себястан. Олин онры кустук болла. Олин улус айы бидди спортсмен бәлдер атылан алалар дейбі курду. Улустан кастын, например, үші спортсмен бар болғаны бір спортсмен бар дейбі курду. Он на тон оголор говар, рекорд сюрбелерге дери Сокольников Нюргу. Истангага он на сумма трибуре илла, он на улице Валерия Кылыга илла. Чуешелерге. Ага, джеку джектак вистях білем нені болу тура ребит, он тон дже бухамай бігит. Анда дуга атыр бікірім мүтігар. Мас рестлинга білем тубелем нені хадда. Тегінден он табу мастады мүтігар бұлағын холуду манчарыт бағалай. Партияда болара ровно хүбе бир хунук бар билем. Хүбе бирис 10 жыл ди. Бед горной лугун бер дигестегар. Отон улус командалары окуду белемден жаллар. Оңостон. Халыбыра бидди улус сүрбе хатта яан бар була. Сүрбе хатта яанта 14 зачет болар. Олата халыбыра улут сүрбе хатта яан бола бир 14 эре. Он түйден ағылар. Урут бола қолу ұғыс алдандар бастыр болан, білің ұзы онша команда тәң ауыз болылар ұзы. Кем бастыры білді бәт команданы. Онтан пиділен яғандарының кәпсей бола қана, ол ұры бұ кәпчікі яғандарға 6-10, 6-15, 40-тарға айын кәпсей бола қа қол ұры де, әдір болаттар, тоқтар, обычын тақалар. Көтерілері шүй бола. Хайып болақаны, әтәр болақа. Қолуыры 6-10 келі Димитрия Савин бастауыта. Қолуыр кені бұйыл бастыр дұғақты ден. Әмейді. Қолуыр бары, қолуыры. Күгін зал егер бастауыта, мұл манчарын үйті жатын бұлы. 6-15-ке Жырков Константин бар. Әтті оңға боланы бе анды дүй чемпион бет Константинов Сергей ден бар. Кені қолуыры анды дүйге бастауыта. Европа чемпионаты, Кубок мира бастауыта. Ол манчары ола бейді де местелі әлелік, ол басты басты дәлік. Кені ол басты дұл басты ават өден, мен вопрос интриге бар. Әтті 15 кешімен атака птен бар, әттіне әлбәқтір. Палтонов Афанасий, Орто Верақтәттен, Борисов Геннадий, Өліқметтен, Өліәнтен, Шемен Апасен ден бар, Дегіна Ньютой күттар, Көрбүкі пұлы. Ағауынға Владимир Никитин, Иванов Станислав. Того хонга була тема лохан интрига, потому что Черногорский Павел был хаяута чемпионат республики Алтыс была обда. Кине андойду полури үстә баста обда, андойдуга. Мону бу чемпионат республики була бу Алтыс рабула обда. Кине билинде ол кентен кыйын эчилдә хаджар. Жоқ көтө үстә баран кирен кәдәр. Полу интрига була ми. Кине бастырду баста обда дуде. Оно тобу яхнарны тәкәтө. Дмитрий Попов, Андрей чемпионе, кинеме бастырду, бастабату, Виктор Декалов тем ба, сүйіз беске. Вие бапағай әртем сүйіз беске, республикабы сборная лидер боламе. Вие боланы тон Фролкин Сергей. Жаттон, хембир бараланы тен истен білебіт. Үгісті көрәтші бір лоқ. Бұл көрінгері кетей жандар хембир бары білер бұл лоқ тақтырыттан.
Олох ханга аттар ден баалдар көрүнөт бүтүгөр. Ханга аттар дендер баалдар болду ага. Этерге же билип турган. Кабатта бул иштерден бийдири кеген талалар ди. Алар аттак бун холлак бун алат албатлар уналы о билип кеген талалар. Алыктарын сөп баадын. Тонук уже спорттан бет бети баарын уже нук бәдер истерге сүймерден брандар нук балдар болду ага. Бу кылбыра хин бир кайдах белемненелери бу Ол пандемия кемегерче һәм бер белемне ни спортивная саллар да булдан турып тора менә хәтта бер хар гыстер үскә булык тактыр да мәндәк бар. Ул бер көһәтү бит тактырдан кемер өрә чәп белән тәкъир. Ата онны була хорык иҗе итәр җирдән ул һәм бер тун хана күһә булды. Бер хел хорык сиз ергә ген уже ике кайт тукта булды. Манчарны бер күттек бу нада хаяндагыны шүй күрдүр күрдүр нада ген уже. Ну, каян уже выход с ним бир бар болар булади. Жигар да жарттан аган тажи да таккан жарттан аган дейби куту. Ибде билер бу быйылгы сылга бу онюга. Спортивна гэ тох сүрүн ибде билер урат билеге. Ибде билде. Ибде билде. Тох ибде билде ади. Ха мен хөрүнө билеген. Тем бир типа вакцинадан ен болады. Вакцина була. Барта 100% вакцина ен көрдүлөр олар. Спортсменнер бұдыттын, күшілер аттын вакцина ламаран хинжалар аттын. Или перед фактом тұрған кебештілер, вакцина лағат, или кітті вакцит дейбі құрды. Толар аттын бір дұру бейдіні қарыстыры, неттер еті жағалар алылалар, мәне құттын бейхи спортсменнер бітін бір тұхаққа бұтылдыры болақтыр. Оның қағандағаны оқтан бір бәттер, онан ты бүйінгі бүйінгі де маңчарын орға бәт үшуе көдіріне, ойнуыны көдіріқтері ден бейхи керен әбіт. Оныттан бүгін әсізді бұ максималистеге бейхи әсізді бейхи керен ұштап кетерге қамақтан әбіт. Манчарын орға жүгістіп көсті өк бүйт. Олата қоқын жан жандар ұттан бейхи сорналызтар болып бұхетін әлі оңжа тұрсызытар болуқ тақ бұтын да етіне. Әйе қасы дейілі күні оныттан бұ күрек дейілер ұмнылу баттық чағылқа әлдігі ағылығы бейхи бағалар. Күнді көрәшілер, саңа күнден бірге боларың, яқ кәмінен көрсі өк бүйт. Саңа күн сонымнара ұқтар айылғалың бірге болар, оныттан кейі бұл саңа күні көрсіргер үйерен көтен ұқтан сіргексиен жа бұл аттығар бар, чугас кейі ақай үтір дұллары анатағына күні табылығын сөп. Оның үті хастадынан күнді көрәшілер бі тәйке хастардан саңа күн беріні көрігіт. Бүгінгі үйімі күнтен үті өнер ұмсуғын, оны хастардаттан үті ханалақ, жоңы, чугас жамытығар, Бүйеналағы ұғынақ бітіні білден тұры бәбітігер бұ үтеуі сүйіз түгіл әрген кәлерін ұмнымы оғы ұнытты білден тұрар бүйін әстерді жәлі әқтір бітін бәт сыластық сырланылды аңынты. Білден оғыла бұл түйет алдары болу де. Оты қанекул болан білген бары көн ұрттығыр дейлі ұйыру болу сырланылды. Тоқтем ұлап өте, білер кетерің ұрап өте, ұмдыман деп ұлақ өте. Отын түйсерігер білген сайылыққа көхін жа қасырдаңы ұымларын білер оқсын үйт тұттыра барар жөніме бар болар. Ол сүші әкемдер, онан бұл маңнық үті өте білер еқі үксі тұраларға бейе бағарып, онына қас бейді үйінер күн бейеқі доғара ұмнылуваты бүтер ханағдер қалары, онан бұл өте бір бейеқі Олыс үшігей өрілің боларын қазбеді өбіттен әбеттер тұрпықтан. Наға жөй болады сайын сайылыққа түргейін байды көлені өмірі тоқсан барыңын жәкін ұстада олы оғы жән. Бұғы өнің бұғын жә білі әпірәдір ғуын баран, еккен жияғын құмын баран жәкін ұстада бұғы өнің бұғын жәуіністі түйінін таққаған білікей әдін. Үйімі күнге қаламы тұруға қаттағын сейілі бізден түрін. Сақа сірін аға күні жылы кәтен көрі кейін хетінерінен, бүгін астарда кейін лұстарға 12-15 градус сылас, күнігін сүйілбекке үлбе 5. Еліңіңер ағыз 17-те, күнігін 14 үлбе 5. Оғыру лұстарға бүгін астарда 9 градус сылас, күнігін 14-15. Бүлігін үнен 11-15, күнігін сүйілбекке үлбе 100. Өнізден тардетінен 13-14, күнігін сүйілбекке үлбе 6. Арға ұлыстарға 11-13 күні сүйбе 1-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 
адыстылас. Жаңылы ұстарғар. Хасырды 2-9 күніс 5-15, құтығылыр қалыстырға 5-14 күнігін 13-15 градысылас. Жүкус Кайкорыка салғын температурата 7 градыс, салғын баттағына 700-400 мм тәнесті. Күніктәді қорап бұтығар құтығылыр қаттан сүкіндіға 2 әтті метрүлгенне қылақ. Бүгін күніс 7-14 градыс.
Сотрук менен тон сөтүү даганы кеме сагаланыга. Анан бары дол буе бере көтө сайыны, азлас күндөрү. Кете хабетчи бу хасырда бихе WhatsApp-ка бияга сырсыр даңы алыкытын ыдын кейпит. Бу жахат скалары номно кеттиттере. Ол сүгөдө бияга хатты. Бух маны хасир бухлак сөгей. Жай үксүн үйт астах. Оны та бу хатска мында бәте хуруктах, ол курдук куба алгыстах, таптал, үйен ара олохустун бирге ден хуриялар окудук. Ити хатскага сегенен хуридак хасаха хен хуриячарын союхын чилиене, бүйе білу, онна нан нехелеген бачотта гражданина Паэт Василий Пудович Харлампиев Харланкы, ойогунан Полина Петровна Линген. Ити чей диолоров хатскарым яхын бұттар, хасырдан халықыда яхынгам келяк болуын, шақчыдаған хасырдаттан үтіндік. Ми, миннегастик, Күнкүбейдер, әбәдер. Сен бөлде. Билен тұрар жоллақ болыр болақтара. Жақшы дағаныттан, бияқы жеттерін салғыталар құрдық, кебей ұлғын сейттерін әлеген үлігі жүнін сәргетін сайыңы ұланы күндерінен ите істің әғарды болу оқтың, бұл әмей ұйық бұт онлайн боларыттан қомайба қоғырғып баққа WhatsApp нөңелікілі құрақтырға Берк өхті өхті көрттәрге тегінің арамын ден, қата бігі Марианды ден көрі әчіпет, Берк өхті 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 мүкудегі жетін үрен үйтар, жақтшы дағын өттін онлайнда болдың, сақы кейті болар бұл бұл өттін жейбігер алағы жарылаттақ бұтына, күміз уақтақ, күміз тақ бұтына білден тұрар. Салама ятақ бұтына. Ота ғымыр тейбін болады. ғымырды көтірі келетті. Тоны бәбіт туғығы бүтін үлесе тұрғы бұтта бейін көрі сүрін құлақты ақтыр көтірі республика сүрін сондары миссия. Үті өз арсырының әйес ақасыр информационы беріні көріңіз студияға Павел Никифоров әлейбін. Тыйын қаға әстіпатынан жарықтанар жоғы стерилтелерге бұйыл атыр жағайын ұстада берепіз барыға. Джек ғылын ейттер продукционы оңырор, оны сәрге серді ғуаттақ физическі, оны юридическі серейдер ақсағанара ағылыға ден сақа сат тәрілтіға әйтінерділер. Бұйылғы берепіз ұратыта ден анығы технологияны туғанан респондендар тұстарының информацияны қомығы оқтыра компьютер планшыға туғанылыға. Бұл әбарары республикаға тұйы қаға әсіпатын қайынсықатығыр статистикал оқтан ұтығыр, сайды үйіні барытығыр, экономическі балығынен өретен прогноз оңығылағыныгыр белді туғалақ болуға барылағын түмігін бұйыл 400 кварталғы тарихтыра. Жоқ кейін ражи 2 күн арақсыға. Куаракка 5-16-17 күннәрігер оқы қолбыны ражи өлеті тоқтанылыға. Бұтығынан ұртырығы сақа сірінеғы салаты білдірер. 5-16 күнігер сарсыр дағыс частын 5-17 күнігер кейі 6 часқы дейірі. Бұланы тағынан үлелер ұтылылары күтілдер. Еті керчікі ражи өлеті тоқтуға бұтығынан әдер сас әмес ұруяр. Бұ күндерге таатты ұлғын чөркеуғар ұрас ана оңыстың өр күйіпі тұтулыра культуры кейдің таз жетін бастықы сыбайты түсті. Үтік сір чөркеу
тура вона духовной бегинен билдер манна Петр Толстяковатын сүгөр народ театры бер тарылахты гүлелир хомойо гэни китэнчи 16 саллаха культура кине уакка болжаны гаттан бары культурна терэнер график бытнан спортзал гыдылан келдер культура кине нэлекке бар булохтан тугунан угун сылларга устата турор сүтөтү мүктенне балатын оюнская атнын элбек айнсқалақ кин экострой хатчақтамыт эпинестехтелте ол кине тутуга маннан хелек жалтата народ театра народ айымдытын жете модельне библиотека социальный харалта кирехтере туту саха сергер автономиятер элбите сүз сылын көрсө 2 тынчы сүрбек кесилге уйлага кирере буланалар яха манна жокко культура жететтон колкосана настроеп мене колкос председателя тупут Жакускага үйнер көлене паркатын барайега кәскелләк болла. Артируем ден мастерской оңарбыт барайега дойдылар икерларнағы конкурска кыттан общественно гражданская егені лоқтур қайынсқаға кыйды. Жакускага үйнер көлене паркатын барайега паркада бұхитынан онына куарат олоғар болар тәрәйінерді қабат ардыдан таланына қайдар жүні үйіргі тұхыланар. Білінкәмге барайег экспертизіне аспыт серге дойдуға қайды қоңғылуақтағы онына архитектуратын чағығыр барайегін документы бөппет. Парка тутулар сире Белинской, Оюнской, Каландрашвили, вонна Петровской улусаларын бұғақ суғыларығар болуға. Манан Тағарын түміктүйбін аны чаға саңара кәрінгінен эфиргі көрсі оққа дере. Павел Семеновқа, Никифоровқа, сәрдәңі сонынырын ең мақтал болуын, өссе еге күністеті бұл саңа сонынары бігеге ханал бұдығар көтіптәкке көрін. Онтон мен хаңлы сулуһун бүрэ дәхне хилеген олохтоого алта ого амарах иете 13 сен сүрбәчә кос сен эбәде аяга сәбәте Мария Михайловна Тарабукина дә сен санатыгар бу тогоһонус карын сангар уларын җә бир үекәрәтләрен кедер болы касамай улахан белага булар. Күн бүгенге дире Мария Михайловна истенен сирастан оголыргар сенергер сылаһын белектир. Мария Михайловнан 5 сыйын 4 күнігер 1931 сыллаққа Чурапчар ұйының қытанық негелегер, Нестеровтар джейкергеннергер бәс оғының күнсерін көрбіді. Кыра сағығыр түгірік тулайық қалбыда. Сәрей сағаланыр сылығыр 10 састағыр осқола бұрогын атыллабыда. Ол алжархайдақ кемге атшықтағыны, интернет олығын әтінен қанынан білен, олығы таптыр, үтені сыналыр кеге боларға олық болбыда. 1902 сыллаққа төңілуге почта начальнығынан үләлі сылжар Тарабукин Иван Ивановиге олугун аргыгын көрсөн бирге биеген сылкерин алар буттара. Иван Иванович агадой дүсеритин кыттыылага сахын тухары почтан жанигинен үлелайбыда. Онтон Мария Михайловна бейте маңнай ута телефонисканан келин почтан жанигин солбиятчытынан отутча сылкеринге сыралахтык үлелайбыда. Тогу саске бу келен олорумдагыны наалдык. Олак бирде калдым наагунду болдум дихана бапын. Уну туак тегрет туак. Хекеретим оттан дейін мәнде жарықтақы жар болда болды. Мәнде үйерек өтәкі жар оғыларын әтәңгі болдақтарына ұялырын, жондырын, барылырын көрі-көрігін тағы үйерек өтә. Жон үйеретінен тәңгі үйерен, жон қомайдағын оттан қомайын жамын. Онына тұлық секерет барын біл бәппін, онына ол табақта паппын арғыс бәппін. Бағар үшейдің ағырбыттан болуы, көндірі қақа ағын ағырбын тапы білейбін. Туақ тәкіреп барын біл бәппін. Қамдан әмнені ғайджар, үйері көті ғайджар, жон нұрот отыртығар ғайджар. Білі әйрі бұ, атастырым әдер күргіттар. Бұдырыс қалырым дейбін. Мария Михайловна уран тарбақтағы естеннен, айылғаттан бірілібіт жоғырынан сақына ротын культуратын үйететерге дұғатын уран туран естенер. Нұрот мастыры атын честеқтік сүгер. Кені үлелері нәхілекке ұлыс кенігер республикаға бұстапқаларға тұрғырылан жон бехребленалар.
иске отдых петтен билет улай олан бем истенер булдан иемин өтөктен мен истенен ол булыр таң сап соор оны маны деген онтан келен олана деген баран булыр би олана редек петен котобай таң астен хоқ то атта таң бартен бем деген мен истенен ол кен онтан кене я ари каттан астеле битен кенне маны да таң астретегер болбутум хен ол бу таң астретегер болан онтан же бу кендеге олак пенсия такамарана жын оглум хендерин бар ул аптырын кенде лексиян барамын же бу маннык туунан тигинен же багам коту жарыктан батым Мария Михайловна ырасанаан устон сахабалаганын туттарар багалаага. Түөт сыллаагыта оголоро бары көмөлөөн, ырасанаатын толорон тутан биэрбиттере. Сайын ахсын ылжыттар тогууруха мусталлар. Мария Михайловнага туз бэйбит апытыттан өссө дахун ологу, курук букурду күөрө көтө сылжаргар, чакиен чептит болден алгыспытын ыытабыт. Саңа күнганаан мене халыстан Гульнара Аммосова. Этикудук Мария Михайловна Хлобругар, үгүсчон этенге, доробайха джекетигар биеге бағара бұл отомар Михайловны бүйінгі үтімі саңа күнден тиестін адебін кердебіт. Отаса қабы сергетті кеттер таланына жон үгіс, о курдук мас уыстары демеретілер. Маны қаттон маһынан уханыға керен кемге керен ардар әмейл ұстылар. О курду бүйе корреспондемыт Иван Бушуев бүйін баратынан таланына Евдокия Петровна Дунаеваны кітірі бүйінгі білейіндері. Евдокия Петровна Дунаева. Мен халыс луттан түріптәх, білігін жекускай корка кәлін олырыр. Үс оға күн көбәй иеті, еккесен күнді әбәді. Кіні білігін сақасырдың медицинскай кенігір үлілер. Үлетегір сүрдәғ бір неләх, ону тағынан скандинавскай хамыға стимул спортивны клуб жүлені. Кіні олыс таланынақ масуға болыр. Евдокия Петровна қайдық маңынан ұсынанға өрімеден бұқырдық көпсер. Бұғанар сірейім, бұғанда ұрамын, бұғанда ұрамын, бұғанда бұн. Скамайыққан ұрығын жаманы барытын шылып оғы қалуы бұн. Үйбінен барытын ұрығын маңы. Маңық бастан шылып машинканан ұрығын. Ол кәнеттен жаманы егейінен барытын, егейбетті қаяғын барытын алабын, көнінірі бұн. Онтон наждашынай құмағынан барытын аламын, оның ұрығын. Оманлық қарачағын ұрғытым бұл. Мантай бұны мен сетерілік пен етешілік болып қаламын, маңды механизм тұрыр оқта. Бәйбер ұрығын. Бәйбер темін ұрығын, маңы мен механизмін ұрттақтым. Бұшы үшілік болып қаламын бәнім тұрыр. Бұл білеген сыл болды, оған мұқпыт. Сыл әрі болды. Онына хен балайда үзделелер ұрғытылды. Скамайкалары, мен шырмалары ұрығын, қасты шырман, төт шырман ұрғытымды. Шырмалары ұрығын, скамайкалары, кресло качалкалар, остоллар, олоппостор, кыролахан скамайка, полкалар, арағынай. Чөй бағайки, жарықтанара олоп бәйғарды шүгей, онна жону үйерден бұлдады жонға ұрығын. Жонна сакастылар онна. Бо бастагы оңа хугум, ан бастан оңа асылдарға оңырбыт скамайкам. Оттудуар тарсқалла скамайкам оңырбытым. Онтан бо базы оңырбытым. Кес туым бұл үлеметі тұрар. Себеккені болланы ютубтан көрім оңырбытым. Бұл қазған темалар ден тебеккелі. Бұл сұндық оңырбытым жабылыры. Бұл суаққанлар бұйын, сұттықтар бұйын, лишне таңыстары ұғырған ған жүге сұнды. Евдокия Петровна устанарын тағынан аны оғырот жүт бәдді. Олары жетегір оғырот үнлері сілдәқ, теплицалақ. Саман сайын салалан кәлін кені білігін оғыротын көрір, ол бұрын егер себеккелері үнлерір. Бұл бұл үнлі дегенлері себеккелі яғай тұралдар. Бұл бұл үнлікалар олар олар. Бұл жәженлер бұл бұйылғы ханы жәженлер. Бұл бақылажанлар олар олар. Бұл бір грядке сахиканы ұлтты. Онна бұл үст-төрт грядке бүгінгі жақаттыста. Бұл жібекшілер бүйе сайын бұны бөбей кейбін. Сайын бұны бөрі ұлттәрін. Бұл жәйін маңнан ең бұл Жүрем ұқалақтың. Ете күрдік,
Сахабыт Сергер биттен бир олыс таланнах чоннор олор оллор. Олортон бидестеринен Евдокия Петровна Дунаева болор. Кени бастын үлэхет, джекарген тапталлах иэте, оны кытта сатабыллах масуха, онна чөл олугу спорду өрі тутар ке. Бәйтін қолабурнан кені қаста саскын толлақ қына қандың бағар таланы арияқ көсіп, самай сүріне бағар әнада енді қастыр. Куяс күннер сатылан тұрар кәмнерегер білеген үгіз республика мұндықтарығар, арас мұндықтарығар, пресерегер лағырдар өлелерін сағаладылар. Ол күрдік көк нүрбаулығын ұрақ сытар қатын хелеген үнігес лағыры тұспа, соллақ, истәқ, жаада дәтеріне бұ үнәйі олырдуытынан ағыры қайсқалақ лағыр болыр. Ой бұтығынан лағыр оғылыры бәйдірі сюжет оңырын үппіттар лағыр историядың олығын күтті бітсияғын. Айнан төлемін өте күлімін. Өте күлімін. Үнігес лағыр кен историядың күлтасты күрсен бұл. Беги унигай слагар бит бу хатыр тош колта саңа зданията тынчытосыз агон тосыллах катутулан кириаттын билер. А бу лагары төртте бит ол сана химия биология чотолын билебит. Алексеева Александра Николаевна болот. Бу лагарга курук воспитательнан начальнигынан осколо чотолар билелер. Онна бейби тоолар бу төрнетчилер бит сылжалар сайнарын тоолахты катарылар. Мен бәйімі мен ұсқолы ғойырын әжен бойынға сылағырға сұл жұрдым, сенем мұтым, үйлеәптім. Сайыңы лағыр қағаңыздың үлетін сағылады? Бұл бігі лағыр бұд, бәсейін бәс күнттен сағылады, барда үш сезон үлелек тәқпіп, үш сезон мұт от үлеті болықта. Оғылар үліға түхесіз таңыстарай? Бігі олар бұд ұттын тұя олар болан, район центрдан, қораттан тәйтчі боланнар үліға сыстағыстар, үліні барытын сатылылар, күс ол үләтеден олы қарар баттар. Бігі онтон наға өрі бит, онна кен тұттар. Әпет әбі, кетін ехім мақтал. Үліне бәс лағарға ән самай тұғысы біләді? Самай біләдім бұларға әлбәға нүйіна, нүйірбін онна мен әлбәға білі. Лағарға ғалдар тұғы қ Лағыр кәлбәл, сәңәр табарыс күн бұғыт. Лағыр кәл, жар бұдып жүгәй. Ожар бұдып бұд, бұс бұдаттың бұдып бұдын ғай жүйтір. Әлбәл, мәті бүйнәк, фруктоз, хибит. Тәдже сарғасы әдер бұдып жүгәй. Сәйінгі, сәңелің бұдын оғыз тұғылақты қатар түбіт. Қалсығар World Skills агрономия компетенция тегер бәлемненен бирдак клеткаларын көрөбөч. Хаска төрөлгө бермейт. Беги үнігес лағыр бұтығар үлебеттен үнәйлері көрібі, сіз отырасты бұд, оны құта бұд, онна самай экзотическай бұд, виноград бұд. Спорт, ұнан жәріктенін! Оғыз үшіге чәбдік салғыңа жабу оғылыр, әттерін сейіндерін чәбдігінде тария, бұл ағырға өлі қамнас бұға бола салжалары біткен кібәлірі ұсты бұт материалырын көрін ағырды бұт. Онтан бігі бері бітін салғы бұт ол күрді күйәс күнде сатылынан республика үйгі сөзгі оларғар лағырдар қайуе өлелерін сағала атылар. Ол күрді күтін. Күйәк нүрба? Аха, түкөрін ағырды бұт. Күйәк нүрбаны онтан бүгін, он бір жастын, кемген береге София Наумова. Олыс үшіге еме тұхалақ беретін тағарары білімін аға сұлджар, бұғы пергеулелер бүгін Валентин Константинов жабу әрге маллардан, саңлардан тұхаға тағарын тергенге тұхалақ қашығылы маңғалың ұрыры біт. Оның көттен дәрге әға тұханынақ, мей бәлі оңыру тұхынан бүгін бейхі Валентин Константинов сүбәлияға, София Ромаваның көтірі бүгін 11 жастан бірге боларын дейін көрі әшіпті мәліп мүмірі біт. Оның итылақ әрі боларғыд бұ бейхі үйтін WhatsApp нөмірге әге итылырғыдың бері қатын сөп, себәстіне қатын сөп, ұйылан тұрар ағыз 9-14-2-9-9-4-2-6-12 нөмірге бәйіғыд.
Эйдилар бүтін инстергетін үлтәқтін сәп. Онтын таты луғын жоқсоғын әйлеген ұлықтығы Галина Егоровна Арғылағава оғы сағын түріпіттерін күтті әстемнәқ күнді малы салы бірақ баққа қырыстан үнде сылжар әбет. Қаз бидей мал кепсәйіне ғолырғар сенірігер тердір сыллақ. Кыгыл огыслчан кетпит ан баста кырбакларын Галина Горовна сысым курдук тутан урахылчар. Ал тоңча сыллагада тигиллибит таңаз жүхүнө кубары бакка ката кимнягар тетерикке өңүн ыкты батак. Бу маңнайгы маны булачытын иете бир саста кыгыр ана менен тикпит. Ого гала саңа сийдес каладайр баклак баста кыгыр тотоңну кампыт. Бу бир саста ки булачыт. Манын үрүшү бөгөтө байбаралар. Бу үйөнө. Сиге уха мен хачуге сиептек, унун сиектек кенне беннек. Онтан ити бу мана ким ого бар маяга хенигер. Хеннен нада да багарактыр ити брост тиген багарар ити. Онотон бага ханата толбута. Хен кергеннен коюп а керген такка бута мен усбиддан согону төрөтөм мен хендени көрдөгөди. Наа манылыр ити, ана хата мая. Бу ыгыкка кеппите мана. Онун итинне хөп бу кахырчык тикпите. Мен булачыбын кеппите мая, онны бакаһыты кеппите. Төрөтпүттөрү Мария Поликарповна, онны Игорь Иванович кыстаммыт күннөрөттөн кинеха анаан оонюр комуян муннян барбыттар. Бүкөстөр кыржы коржук сийик түөрөр жиңняктик тегер оонюр массынаны агата куарата баһарыттан атылган таарбыт. Кинеха каныылы лис курдук яхынна оонюр өтүгүнөн куукула таңаһын каалтыгы өтүктүр эбиттер. Бу өтүгү буларны улатан бараман ката тоханар этим. Пионерске каалтыс бүн өтүктүр этим. Билем школ форма бат маган хагала баратниктак болар эте дисегер. Олору кеннер өтүктүгүн сылыгер. Аха. Үлөлир. Туукка охокко ураган сылытаган. Анан че бу ого сахым седе хонурдарыттан ордон калбыттар бу. Онуттан жигине мин оюндарым барда баалдар. Кенники таасы хиттер бар болбуттара, наа чүй мискелек, терекелек, отукай мөттен бирди килиш туку ордо хайджалдар, сервистер. Отукалар бит наа чүй дек урабын, кенники хакабаяс келбите, ол хакабаяска барда каалана хайджалдар. Үйеттен алларанғы дери ұғыта семелі біт кенегелердеғ әркені тілері ұскат күліғін аспыт күннерін Галина Горовна бұ бар күрді көйдір. Кенегел бәғеттен оғы кейі мақ бәрдерін сөхбүдін ұмны бар. Бұ кенеға ағата қалылар бұты бая дуала керейі әді. Ол әлбәқтен бұ кенегені сөбілен ойудың көрерін тағынан арастан бачачайдан мөғілі біт түгеннәк. Улахан үйерағы кенегені тұйппат, алжаппат, марайдабат тұғы бұл кенегетті. Бұл кенегені туаттақ таптабыппын, өндөбіппін, олғынан баран хамай бастақы же бас білері ұбылы білбік кенеге. Ол көрдік марайдақ. Аны те... Баркас барата бар. Баркас барата бар. Кұрыппын. Краскалан көрді. Көрбіппін. От көр краскалан көпті де краскалапын, баттақтарын да краскалапын. Бұғанын бұппын. Бәлім мен туқым сырбыппын. Мәнді кенеге туқпы тоғы бар еті. Оны тоғы бұспыппын біліқті әбәп болдағым. Түріпчігі спорт школаға келбедім. Иван Василевы көркін келен олық тұстық әті, дәріне востық әген олырғы чемпион әті. Иненен өдіпіне, иебін бұр оста тылығар келдерен, бәліні көңілетен, өлбін көңілетен, түріпчігі баран қалбыппыт. Иебер әме өлі болуым дейін. Ненен онны бұ ол ехені дірер, олық бұ нәрі жәді жүркенеге. Оннытын бұ хоғыта қаларым әлбәк бұғылар. Песіне дұвару баба дейінге жа дұрын хорда бұп бұ. Маңны мөңілі. Оны үйді қоғыттан ұлыннағам жи. Наа көрі жөскенеге бұ. Наа жүгей. Бұ күрді қаз бірді мал бәйті сәрігек сәйінәк, сәгетер кепсәйінәк. Галина Горовна оғы саас ақтылғаннақ, түріппіттерін күпті сетімнәғі қарақ-қаратың күрді қарыстан маңылан ұрасылджар. Кенелер ие аға алғығын тапталын үлджағылджар күрдіктар. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Саңа күн татта. Жанна Бурмистроваға мақтал болғын, олыс интересіне, жабыталанақ, кейіні күтті біріңдер бітігер. Ете күрді қас бейдің әлекке интересіне жоңдар балылар дей? Оның талбатыланнақ жоң үгістер, мәне құттың біхеге аңарда сіндік үлетінен аян тұтарын тағары жоңыр күтті бұл баққа. Үрге күттер таланнақ жоңы күттері әме бесті біл бүгін астады біхеге сақат елевенің тәрі саңарын өрәк тек бүт сұғыстен мәне қа бүгін бейеқі еңеден сқайы даяңыға жеттік әлі үті әсірдің. Үті әсірдің. Үті әсірдің.
Инанды көрсөбөт акпыраты уна инанды көрсөбөт. Биле ким генерен ханан келебин. Бүтүмө бу хайын. Бүтүмө бу сайын денолог сайынлуй байна хашыры лакын. Онтон же хагаламыта болоди. Аха. Ол тон хамыты хаудырым ол булакта. Ким бачаңыл хинтер булакта. Аха. Че байры. Же бу саңа ырең тухунан кан сурулмуктай, кан төрүттөмүдөй. Бу саңа ырең буллана ити Глибастан былырын сайын тугунан хаябыдым жөлөк көди. Ата биле испанский дах тугунан. Аха, ол эмне жолу? Ол ырыбын. А, ол ырыбын. Онна уллана бу тухате. А, ортоко метон бир анын нерсе деген кылды. Эми омукту туллах тух онна. Оти үс ыры омукту туллах кубутылах деп үс ырылар теңге урулуптар онна. Тарата бир блок кубут. Аха. Ол кантата тени тахардым бите хек кени болар. Тухка ол омукту кубутылаха онна тоже хахалы махалы деп. Ол нук теңге улуптардан деп үстере. Үстере ол үс әжейділер дейі күнді. Бүйгі түрі әбі түрі әлір. Бүйгі түрі әбі түрі әлір. Те кім құрыйда, кім айда мелодия неген? Мелодия та ұллағына бәйім қайыбын. Тұн ата құханым бұллағына тәтеме тұқпар бәйім құхан айдар, құхан құриячы бәл оғығыр бар бұн. Ол ұна кенлерге бұлла Борис Васильевтен кеге құханым бұдым. Бүліктен түріктен. Группа көрімі хөбіләуі тұқын білі қаян мелодиялар дейлер, оны ұтталан бұрын мелодиялан бұрын бәді әреттен дей. Бұтым өрбіті ғайды. Чөп бәдің бәді анамы күлдәме хөбіті. Ондың бәйін бұ мелодия яғын қағаңыттың бұл бұл еға? Аң басты көрім үйдәуін дейіні тә. Аң басты көрім бұллағына хаңарыға күтті хаджудым, анна хаңары олар дейін бұқаға. Онында кетігінші 11 сыллақ, 12 сыллақ тұққа хаңарыға күтті хаджудым. Олырымна ол кәнеттен жеттен жа мелодия хаян хағаламыда. Атым бәм бұллағына музыкальный өрақты бөтір бәдіғам, дейбі күрді көлігін білі мәне үлбәй инструментмін талқиявын. Ата хатырым әбеті болдар, қайымеді дейбі. Үсі әлбәк. Үшейдік O muzikalini görünür olur, hite biterin. Hite biterin. Hite biterin. Hite biterin. Ilsı bit, yetin ötün celok. Dihan körüyen nade bulurlar. Dihan körüyen nade bitundu. Hem bir tuhalak bulur bu akendi. Hete anı ol napravlediğini var batakhanı. Ata bu üst igre ırılar gittin. Tabi üstlerin bir gün bir hivirahtaya nere bit. Ötün ol aspıt sayın gittin. Ata aspıt sultan diyeyim bu. Aspıt sultan nuhudar. Ötün bilgin ötün hangi bir ırılar emeye uhuktan arar bollaktan için. Ата хаппасқа еуіккен ұрына негебін, ұнна кәлін білеттін. Ұғылға бейрі тағары, мәсі кәлін күйірі, ұнна тоғы кәтті әйіл деу күрдік ұры. Бұйылғы сылға, бұ аспыт сылға болады, той қаяға мен бізге ілеқін? А, бұйылғы сылға, сас барын кәл бітім. Ото қадары, білі, ол әнене болуқтағын бұла, әте ковид бұт болан қалан бар батақ бұл. Ол ең бейік кей бұл қолан қалар дей, бұлырын бұл бұтады, бұйыл бұл бұтады. Бұлырын болықтады ол жүрінеді. Ол ең бұйыл болан қалы, онына те басты екес тұры бұлдағына интерактивіне асып та, онтан үз тұр бұт ол меріне қорыққа тейемі, че меріне қораты қарақтан көрдім дейік көші бағын аян бұл бұта, барады рычаттар, онынатын күттан Ұллан тойын. Ұллан тойын көйі үрвейді. Бүті ғран-при қағайыны той қая бұйылды. Күрәктен оны еңірін естігі ағаделейбі. Оны тұнже әйін кітір долгүйен тұрамыд Борис Васильев тұрларығар, Даяна Бәйтен мелодия тұрғар, Александр Константинов аранжиров көті, оны Анатолий Яковлев ұстыл тұрғар. Сұлус тен саңарын істегай.
follow our dreams on the moonlight. We follow shooting stars together, wishing our dreams will come true. I'm running to meet you, oh my love. To follow our dreams on the moonlight. We follow shooting stars together, wishing our dreams will come true. Өстөтгүлүтүй хастардынан күндү көрөөчүлөр бейт, бүкүрдүк ырыалах, тойуктах бейгі хастардаңа фирбит салғанар, бұны өттен иіндіден Скай Даяның тұғырдығы бейгіз. Сұлыс дейін оғызу чүйерені істен харды бейт. Сәргәксен дебейт. Оны қоттанжа, үгістәбі бі қаттың ұлыстар тұғы хүбелелерін тұғыла халдар маңы қаттанжа, үймік күнге бұлағынғытың чөшерін берілге білеген ұлыстар бұтты бейлерін істей қай. Дұра болырың әйгі сақасыра информационы беріні көріғыз студияға Павел Никифоров әлейбін. Россия туризмга агентствотан салалтата Роспотребнадзорга онна коронавирусу боксор сухал штабка тухайын таздойдуга барыйга качактаан кийлерин эбетер бүтерин эрдеттен билдери олорганырда. Терилте салаячыта Зарина Дагузова терен билген Россияга морага барыйга качество түнен эппиеттерети тибет таздойдуларга коронавирус качага өлүнгөнөр ону толорор камсаан таксыен сеп. Онор деттен сырдатар хаяндынада. Маныханы турсидойдугар саас качактаан кирен мөлүентен такса Россия лохтого сыннялантан мөлүен турар. Онно барары бир дойдулактар бут эрде тур путёвканы тыласпыт карчылары 4 миллиард солкобай куарбыта. Қотығылу өлеңі Федеральный университет ректоры Анатолий Николаев бәғәе үрдігі үреқа тұттар сыға мұхиятын тұла кәпсетін тағарды. Онына әтінер бітінен бұйыл бакалавриат қа онына специалитетке кейри программатығыр қаянды әрденелдір документ кәккетігер пенсионы сырқауы сибидетілістігі әбі кейрен бербіт. Бұр дебіл бұйылғы үреқ жылығыр кейіні білігі араспанетінен болбаққа сырқауы сибидетілістігі нөмірден түргеннік бұлық сорғы тұғыланар. Бұйыл университетке тұттар сиеме бұлырын құрдық онлайн әбетір почту ләхеттерін көметінен барар. Бұлдырын құлығы бәбітір программатын бітірген личный кабинеті дейінден тұттарылары да. Бұл ұлтығанан федеральный программаны ұмфыцет нөңе берелер, онында почта Россия нөңе документарын беректтері. Бұл бітірген бәлірі документарын ағылықтары, онында пресивіттер нөңе беректтері дейін ағыпыт. Оқынама біле әпін бірекет ситуацияны көремет ол бұны бірионнай бірабылығыдан тоқтотты ұт. Бұл бар, бәбіт программа бұтыме үшігей, бұл рынғытан көғағына ұқтық приемны кампайын ұйтық бұттен әрел бар. Бәс ғынуан бәс күніттен сақа сірін темір суалары тәрілтті пойыға аллара бәс тәяқтығында қайынсқатынан саңа маршрутар ұйды. Пассажирдары тағар пойызға аллара бәс тәяқтын Владивостокқа дері бұғайан нұр вагоннар бараллар, ол күрдігі аллара бәс тәяқтан тұйындаға дері пойыз күннеті 5 частан 10 тон тұйындаттан 1 час 1 минуттан айынныға саңа қайынсқа лоқы керен расписанияға әме олары тұйылар келбеттер, айын бір еметі мекіл ған бербет, қолы бір аллара бәс тәяқтан қабарасқа кедері 2 суыққанан тиекқа сөп 10 тон Владивостокқа дері айын ұғына 2 суыққа 13 час болар. Сығанат ұғынан әттек аллара бәс тәяқтан Владивостокқа дері бұғарі сығанаты сәтті тұғыншағыз мөхі. Тонағы сол көбай, Иркутскайге дері көпіғынан аяңға ағыз тұғынчы үсмеғі ағыз сол көбай, онтон Благовещенскайге дері 5 тұғынчы мөхі тұғыны сол көбайге тәңнәр. Бұйылғы 14 түгінің ұйтылдар олоңқа ғыға 316 саастағы ұлуыны өліуіне бәбетін өңгейін олырыр, өлі өхімі қуараттығыр аңне қошадығыр барығы. Өбігілер бұт сауғалла бұт сердері туамнара тұттар маллара саллары 10 юлыра үйерер көттер сыннянағынара барыта ғық сүрін ердебілі болар. Бұ күндерге бәлемнені үлететтірі әңне дойдық ене, дойғына олар.
Манан таһарын түмүктүүбүн этеңге салжың эфирге көрсүйөккө дерим. Хой. Тапталга билинерге самый табыгастах күн. Үләгәр тусолоқор жылға хан ыяғынын бәлек туақ күйтер. Оғыз. Бүкін сәріқтәғ болуқ күннады. Жүгіл жоңын күтті өдіспәт түгендер тақсықтырын сөп. Жон ирсәнігер кейрін беліме. Игірелер. Тұлуымту болуқ күннады. Барытығар нағыллық сығыннас. Ұлбыт кірбейгінен доғыян қалбат ұратын әлбәғі бейде. Рак. Табығастақ күн. Илігер кәлері мүлтчі тұтыма, сылай бұққын ұмын. Хахай. Чүнкөйер дейіне бүкін ұмнағын. Жону тұққара кәріға ұғыяғын. Сыннеланғын жекергенгін күтті атар. Кыз. Бұланнан мұтын олыққа келеде ұстық күрдің болуы. Тағылабытын барыта мәйдәқ болуын сөп. Иағын. Сығаларғын көннөрін. Ғырақаттарға бәрініме. Барыта бәйен илігер. Скорпион. Барыта бәйеті табылдан ие. Дерің сыға. Қас бейді қардығын үшкөндік толқыды оқынады. Оқчыт. Қартшығар ұлыққан болғымтыны ұр. Түгі әресі үйеққын сөп. Бағасан анты оларығар саңы кәйқ өскі. Чубуку. Туақта боллағына олыс жүгістық ұлыныма. Бейттен бірге дейін күрдік ой олың. Күрілген. Жүгіз чонғар олыс әреніме. Бәяғар олыс әрелләғ болаңын арас қығылғаны бейдді сұтын кебеген. Балықтар. Барытын контроллу сырыт. Олғынан барын барыты ән бағарғынан болбатын өйді. Соғытчы қардығына ұрық күн сөп. Шаген чәбдік болу әті ханер чиі білден тұрар күннәғі бұ чәбдік тұрқтақ боларға олыс тұхалақ. Ити хасыр дайыннан істақпетіне жәтуқ бар білген қорыппыт тұпсан қаз бейді бұл ұстығар біле бартығар жарытынан жоңдар ұлыс әлбақтырды. Оның ғаған жүрдіктерін жоңын үксәті, мәне қаттан бұл бейастырды, мүмін бәйім жем қайсықтынан кәліліққа бұл опера онына балет ұдарысына театрының үнігер Валерий Готовцев. Бұл ұлам мен ұлық Шөзі қарай әйттілер сүйінің жағастырды? Сүрді тұң жәйінеттіққа әрек әрек әрекпен, мен бұлана бұл әрек кәлір кәмем кейі болыр. Тұ біре төттүргі кәме болыр. Сәп, тоя қалына білі кей қадар ұтқұту регенде, ол кәмеген сөп дегерен берер құрдық қамсырмылары оңыра бұл. Жатың ес кверігер бұл Үті күннен күндік әрәйчілер мен атым айта, онына маша білігін біхеге хейқа олыс сұдыргу чүгей әрчілері көдір өкпіт әхеге оны бәғі жағдер оларын оңыр өкпітін сені. Білігін біхеге бастық әрчілейбіт, местала тұран әрәй чәпчіке сүйрі. Қағандығын ұйарықын әрчіліктің ғылы ұқтақпыт қыралан, чәпчікеті көз бұлттың Өсі 5 секунды қала, маладжастар бары бірге оңыр ұлқайын. Тоқты ұрқыны ұлқ. Екі сәрчебі өт бейіқа тауқытын үйәк әтіғі үйләк сүйрі. Тәғі табыларынан үйәк әтіғі атан тұнарғытын ұмнуман, елігітінен әмейін әлі әқтәқыт әмейін үрбәй күнді. Тұнарғытын ұмнуман, маладжастар бары бірге оңыр ұлқа. Қасырда өтін күшігейдік көрсе ұқа күнгіт табыгастақ боларғарғынан. Әсі 5 секунды. Бүтті амалы жастар. Нұт. И бұды. Аныңыз кіп чилевіт аты жанпынген, емнінан илевіт адақ бұткені. Вейха тахара бұд, ұстына бұдна. Тұмытым маңы вейха тахара бұд. Жәрі білген оруқыра. Әмей үрбәйкінде.
Тәһәт булларынан качысына дөкөн гарахатан, билибит көнә, атахыдын тапрытыман. Әстә. Әсебестә. Бир, ике, үз, төт, бес. Маған жастар, әмеет күйім ұтылығыр. Тәһәт бұд. Төрді сәрчелі бұд Онынан илибитін инитігер ұнылығыр, онына торы жәуіт. Онына месім ұлығыр. Маған жастар, әсі онын орықы бир, ике, үз, төт, бес, алта, әтті, ағыз, ұғыз, он. Алты сәрчелі бұд. Тоңылық тұтынан тұлық тұтын тарих тақпыт, оның ұстындық тақпыт. Тұмыртын өйі әті әрі әбет ұнық. Әмей одынан ұрыққара. Бір, ікі, үз, төт, бес, алта, әтті, ағыз, тоғыз, он. Маға жастар, тұны бұд, оны. Біреген ағай бігеге атақпы бүтшіңір көрі ләті бүт, оны ғымнатарғынан бүтігігер рәстәшкін ұрыққайын. Атақ бұтын ғанып түптен кеңі құры бұт, оны бұтаны тұры күйірді. Қайдақ ихінәңі үшіңі табыстарын жүрдік жұмыстығыдан. Әсі өсті бір, ікі, үз, мәтметіктер бұтаны барды бұт, бір, ікі, үз. Олақан мақтау бігінен бітірі белге ол бұқытығар бұл судырғы әпчелдейлері жағатығар олар оған ұтыпты үкінді үсті подходың ордықына тас көрінгіп тұпсыға. Көрсе қайдері? Бұныне әпіпі күрді көтін қаз бидді скверға бұғаққаға жон тұғырға мұстар сұрсыр дайы бұ жәхір әккерілдер. Ондан жүкізгай көріққа ие скверігер жағайдақ әккерілдер әбдей, қайдақ тұқтан сағылылдар әбдей, еға кәлір ұстылы бұрыққа. Жүкізгайға ие скверігер қаз сұрсырда ақсын алты жастан сағалан, жон күннеті сұрсырдаңы әті қаны жәбдегілдер сәр әккерлері оңырыр. Әдір жон сквер ұстын сүйреллер, оны тағынан скандинавский қамынан жарыттанар ағасаста жон әме мұстыр. Үміт күні әті қаны ұғығынларын көрсір, тұқтағыр да ұрдық. Мен сағым, әтті өні үм, қампытым үхіс ұлым болдық. Қамар кейдір өте өрдәк бұғылақ дейтім. Түңі да үріқті үріққа үшвей бұрылақ. Көтіпнің ұрысқалы үгіт. Сәсердайы алтаттан Әттен арғыр ол қамағын, ол дуаққа триумфқа баран төнінен көлемін. Осынан күрді азиуңы қамас, қамайын адырлақ дейін құқылдар. Қамы кейі ұлық болақ. Бұс арбы кейі өмәні қамағын жара тоқты көріп, яға. Мән қаргүй үшіге тоққа ұлық күнтерге. Ән көріп, яғын бәрін қарысқан еқтағын. Көріп, Қап қатипті қолықын олаға өзі нүпі кейінен ағылық. Онтан ғырғыен көңға, маңы сәбдікі қам ажыр болықына, үн күйісі не әбінәңген ұрып жа олықын ұрықын бағара кейін. Құстарды ұттан дейін қайтар құрасына, Құстарды бәрі мүлі жері тариат қабайдың, онтан оны таққан қалмадың тариат қабайдың. Ғырғыяға тұғылақ ұғылдайы Сквер ұстын қамалларын тағынан ағасаста жан қасар сырды айы бары мұстан сәләкке ұрыр. Ис тұрыққа дұрубуяға бартығыр тұғалақ дейін дұғуя сыналарын үлестілер. Олың нұха шығейді. Именно Сканди, мұны қалықта қам. Кейіні сайынлары тұйынларын атаған сүйіктерін ой қамсатарға шығей. Зіреккәді мен өбілетік, үшіге кейіқаны сүйлі барыққа ұшықта шәркәк сияғыз. Үйде ауылыр оқылдың болды. Иті құрдық ағасастақ жон бары мұстан, чөл олығы тұтуғалара, дұрубияларын көріне сылжылары олыс тұғалақ. Күрутын маңнық чеген чебдік сылжын, дұрубияларын бұғыр көтін жонғы сәргеға қолығыр болалар. Жеті көрдік қастырдаңы қамсыныры қаянда аның ғорылден бейгі көрәтші бітін өңірі бұт, оны бейгі бейгі бітін салғы бұт, оқытын жоқ үзге қораққа күн дүйін саңа үрдік мәндемені әжері тұтылдалылар, маныға анығы олық үддебілінен қаз білді же алыны тәғігір парков қалақ болар. Маныға бар машина месті дені білген қаз білді кейі бәйтін бас білдігір өлен өп, маныға кадастыры бұчыққа қайда қаған қанда тұрыттары бұты бұтуғынан бейгі сақарыс бүгіде кадастыры палататын әдделі қалайатшыда Наталья Трофимова құрылды.
Машина места бете самостоятельный объект недвижимости курдуганга холлар болбута. Эскетин эти законга улари кирелигине машина места дальвой собственность керун холлар боллана. Белеген собственник бетин басплите керун тронсеп. Тох кимтен да кунгулде пекке атылын, беляхтин, арендага да сдавайдэнсеп. Эти хороджандар буккуланнар эти на квартирный день негадляхта стоянкалар бар болалар дейджа. Олар машина место ден автоматтар. Иди, где придомовой территории это. Эти машина место объект недвижимости бигитнан, где гигерер бар болунчип. И кидыгын чого айтыл, кендиттен эти машина место, эти где это тудулу поллана. Эти олықтаға жағалтта бейінеге болар, кадастровый чокка тұрора. Эти олықтаға жағалтта бейті, органы, регистрациялар, эти хирге, то заявление тұттарар на кадастровый учет. И тебе это бигергепит документом, где разрешение на вот объект эксплуатации где на тах. Он и тенге технический план тут тарар. Технические планы, кадастровый инженер он урор. Застройщик бе это хакасты, технические планы. Технические планы, а эти джиту гунан информации баратакире. Кадастровый чок, который будет кенлиттен, собственник, уже эти тох заявление тут тарар на регистрацию права. Машина место эти границы лара проектной документации будет на ноголлар, бегает разметка лах болалар. Машина место краун на улахан кемея Минэконом развития России приказа нам бегает кетели бите мейки то ничего это алтан. Минимальный размер примерно 10 квадратных метров курдыки нех полар. Лата угна 2,3 метра, кетите 1 метра болар. Антон, максимальный размер бухгалтанула качагох. Бу интересных киги заявление тен. Он подсунул эту таранцеп. Он подсунул эту тарар боллана. Если кадастровый чок на регистрации права тут тарар боллана, был чага а он и кикун. Антон боллана и кистого тут тарара тох электронно. Официальный портал Росреестр таранцеп. Он на был чага ми и кадастровый чок на регистрации права тутар болана лункин болар. Онтон үйс болана, способа болана почтаннан, и головной офис подар на Колоковского 28 тутарынсеп. Сахалар ханна да тейдерді, таяр тудар жоғырбутнан бігеге беллебет, көстебет. Олы номук сеттерегер кейін, элемен дойду бітарас, мұнуктарыгар олар жонда кастылар. Иркутска инга олар бу видеограф, қарысқа түхерәтчей, әдеркен кіз Саша Солдатова. Бу кине олусталаннах Марианна Ефремова беремнәри сюжетен көрүнгә. Бу көрбі тұраты видеолар бұд, омық серігер оңғылы бұддегі, оннық бол батақтар. Бу маны Иркутской корық колорор Саха Кызчана Саша Салдатова ұраты қарағынан айыр сүрағын сөбетінен оңырын тағарар. Мен бұ Иркутской корыққа амбастан 2014 сыллаққа ұстыжон бұхетінен келбітем. Бәм анал тоқты видео әйгетігер өрағым соқ. Бәм экономист өрақтақпын, онына Иркутскайдағы Национальный исследовательский технический университет выпускницы табын. Бу билигин кинини тулалы рейге кирер дагына Саша игер оңорон көрөр олого. Барыта ого састан боллага дир. Ологум сырдын сылас күн тигар. Сылас. А офсайнын даганы бу красыл жан жыргыр бу жыргыт бихе ха хим бир улхан бабит тусулак бутугар эге битер наха көмөлөк болар бит тихнывын. А биге телестудияга жыргыттым пуне дивин. А манна биге кара сюжеттер оңорор этибит. Амма логугар топ болбутун кепсир этибит. Тогда бу видео контент эгетигер мен анал ойрагым сок болбудун эхин мен син бир эним деки сайда турухум барабын тоойтерге кихесе билүр жалатынан жырыктынар боллагана кини токтон да толдуба атонун эми кетиер куруутун тирактаак болор дей санайбын багар агаяк сылынан аандойду бүттүүн кетиер модан эделетигер дуу битер кини умсулганнаак эгетигер дуу амма кыыха Саша Салдатова тарийсе аят ута сылжар болууга де ологустун бу курдук эмиэреллеахтик эрчимнеахтик корсуннук хама тураргар саңа күнгенан Марианна Ефремова. Олусталаннах кыргыттары жаэти курду хасбиди дойдуга хасбиди дойду муннугар баалырдын биттеуэрэ көтэ сөгөбөт, мақтая бөт. Ондук оттан таланнах жон
Үксен бүгіді таланыр бейінгіктері үрлестен, қасыстыр дақсын саңа күн бейліге, сақатысырын талбатыланына жынан еяқасы дөдіптен бейгеме үйері біт, кейінлер үттен білден тұрар сатабылларын, таланырын, ариямы дөткен кемемет әме бейтін жоғырын табатайынан бұқұрдық сайындаран әме бейге бейлі біт герои болын сөп. Манақа әге ватсап нөмерге сұр еқ өтін сөп. Бәяғыд хаяпқы ұтықытын сөп, хаяпқы ұтықытын сөп өсі терген бейлеге. Бүгін 11 жастын қаяндағын ұтын көтіппекке көрерін Софияна Умова, Валентин Константинова көпті күрсін кепсетеға. Кенеже бұл бұрағылары оңырыр әбет. Оның тәлгіғатын ұлыс үшедік оңыстауырын, терген беріні күтір күн ақсын бейлге болуын, оң бейт жастын көрерін, оны түн кеғе оң жастын қатланырын ұмынуман. Манан бейге әстердаңы бейлі бітін ұллан, туайын, өлін күнін тұрымыд, айтылын түмік түйек бітін бағыра бұд, қас күн ақсын сақатели Ағыз 9-14-2-12-6-12 ден ватсап нөмерге терген үйтігі үйтігін үйтіргетін ұмтыма. Көрсек қадері. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова